Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, benx muoz yie gorngv Tin-Hungh nyei qangx dangh jiex mbuo zanc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, longx haic nyei hnoi. Laaih ih hnoi za'gengh benx longx haic nyei hnoi. Ziouv Yesu panh naaic nyei hnoi, weic Ziouv ziangh jienv. Diuh nzung gorngv taux mbuo nyei Ziouv se ziangh jienv nyei, mv zeiz gorngv daic nyei Ziouv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laaih bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. O, da'yietv oix zuqc gorngv ih hnoi se benx Yesu panh nangh zipv oc. Hnangv nor, an jangx kaeqv nor gengh njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo yietc zungv lungh ndiev, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Laengz zingh oc. Kaeqv hnangv nor zorqv yie oc, zorqv yie bun taux fin-saeng a'hneiv zipv fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz mbuo mbenc Yesu panh nangh zipv nyei hoc-dauh. Yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz leiz-baaix hnoi. Ih muonz leiz-baaix hnoi mbuo mv gorngv taux hmuangv doic wuov ninh gauh ndo mv baac mbuo mbenc Yesu panh nangh zipv oc ga'kaeqv. Ndorm yie mbuo nziouv nyei mingh ndiev maengx ndo wuov, mbuo mingh heuc zouv-gemh oc, zouv-gemh, zouv-gemh. Naaiv dauh dauh caux yiem nzoih wuov lorqc. Se gorngv mingh taux buatc haaix dauh zouv kungx mingh nor, haaix gengh se haaix hnyouv hnangv nor hnamv benx haaix nor gamh nziex gorngv mv fungc oc. Mv baac buatc dauh dauh caux yiem nzoih nyei, se gorngv norm zouv kungx naaiv gengh se buatc norm zouv kungx nor, hnangv nor ni laah mbuo hnangv haaix hnamv oc. Mv baac ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se Ziouv Yesu nyei zouv nor kungx mi'aqv. Se hoc-dauh longx haic, fin-saeng ninh benx fin-saeng ninh ganh gorngv daaih norm, ninh mbuox daaih norm hoc-dauh. Naaiv ih muonz nor mbuo juangc jienv gorngv, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei zouv naaic kungx nyei, kungx mi'aqv, mv maaih Ziouv Yesu nyei naaic aqv. Mv baac ndau yie mingh nor buatc yie mbuo ndiev maengx ndo wuov zouv-gemh nor dauh dauh caux yiem wuov nzoih nyei, mv maaih haaix dauh zouv kungx oc. Zeiz nyei aeqv. Nor mienh muoz, yiem ih muonz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv 4 hlaax saeng-9 2023. Hnangv nor mbuo juangc jienv bieqc daaih hoc fai mbenc naaiv Yesu panh nangh zipv fai Easter. Mienh muoz, hnangv nor mbuo nyei gong, mbuo nyei buonc gong se juangc jienv oc. Tov mbuo bieqc daaih yiem naaiv nyei mienh muoz zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic oc, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac caux jienv sienx nyei oc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu se nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor benx mbuo maaih lamh hnamv, benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maaih lamh hnamv haic nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc da'yietv fungx bun mbuo nyei sienx nyei naaiv deix zungv jiu-baang doic oc. Mv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo jiu-baang doic aengx caux jienv mbuo nyei mienh muoz gorx-youz, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux ih hnoi nyei zipv ga'kaeqv. Benx yietc norm hnoi dongh nor wuov laah, benx norm hnoi dongh mbuo yietc hnyangx duqv juangc jienv zoux leiz-baaix jangx taux za'gengh lingc jienv nyei jangx taux mv zeiz nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv ziangh jienv nyei, mv baac mbuo benx yietc norm hnoi dongh mbuo haiz gorngv haiz maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo nyei Ziouv se ziangh jienv wuov dauh Ziouv oc. Mv zeiz gorngv daic mingh haih hiuv haih caux mbuo gorngv waac wuov dauh Ziouv, mv zeiz. Mbuo nyei Ziouv se ziangh jienv nyei. Nor ndorm yie mbuo, yie zoux leiz-baaix, zoux yie naaiv caux janx zoux leiz-baaix ziangx mingh aengx coux ndau wuov online caux yie mbuo mienh jiu-baang ndiev se lorh zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac ndorm lungh mv gaengh njang naaic, yie mbuo mingh ndiev maengx ndiev wuov zouv-gemh lorqc, mingh wuov zouv-gemh lungh mv gaengh njang, mingh wuov zouv-gemh la'haaix, fioux zouv-gemh la'haaix, zorqv biangh la'haaix, mingh cipv la'haaix, liuz naaiv zuov taux lungh njang mingh, zuov taux lungh njang se daaih aengx zoux naaiv leiz-baaix se daaih aengx nzuonx daaih nor. Hnangv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz fai gorngv deix jiez gorn nyei waac ndaangc orqc. Caux yie yiem Meiv Guoqv lungh ndorm zanc oc, yie mbuo mv bung mbuo buatc pou-tong nor mbuo buatc lai caux gorx-kaeqv i dauh gauh nzang, ninh mbuo yaac gauh ndin, yie gauh sox. Weic zuqc nziouv haic, norm ziangh hoc yie nyei hmuangv doic caux bueix njormh nyei, yie mbuo jiu-baang koiv-fingx jiex daaih nyei wuic duqv buo hnoi ih hnoi aqv. Covid wuonx jienv, wuov jiu-baang mienh maaih camv haic, yaac mv haih duqv mbuo nyei lingh wuonh fingx. Maaih qangx mbuo nyei lingh wuonh hnanx njiec fai oix njormh, yie mbuo haiz qiemx zuqc fingx jiex daaih nyei wuic nor, yie mbuo longc naaiv i buo hnoi fingx jiu-baang nyei hnyouv, fingx jiu-baang nyei lingh wuonh bun mbuo lomh nzoih aengx nyie daaih, aengx borqv jienv, aengx nzipc jienv mbuo nyei gong-bou zoux mingh. Hnangv nor se haiz buonv-sin nor mau deix nyei, mv baac hnyouv haiz a'hneiv nyei duqv buangh caux mbuo mienh muoz-doic. Dangh mbuo oix juangc jienv mangc taux yietc norm houx-dauh, dongh wuov lungh ndiev yiem naaiv norm baamh gen nyei douh zong mv benx jiex, mv baac kungx benx cuotv bun nduqc nyungc, nduqc norm qangx, nduqc norm hnoi, nduqc norm ziangh hoc hnangv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv gorngv waac jiu tong yaac aengx caux jiu tong caux mienh muoz. Gauh kaeqv hnangv, jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, mbuo mbenc gorngv taux ศุกร์ประเสริฐ fai wuov Good Friday, se gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv, zuqc ding daic liuz zuqc dorh mingh zangx jienv wuov zouv. Hnangv nor wuov muonz nor mbuo mbenc nyei qangx se mbuo haiz benx yietc norm qangx dongh wuov norm ziangh hoc dongh ninh sai-gorx mbuo oc, ziex Yesu nyei maa mbuo wuov deix m'sieqv dorn oc, ninh mbuo gengh nzauh haic. Yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh za'gengh nzauh haic. Mv baac yiem ih hnoi, yiem ih ndorm, yiem wuov norm ziangh hoc, yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh oc, ninh mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Ih hnoi yie zunh nyei doz se gorngv taux dongh Yesu pa'nangh daaih wuov deix oc, Maa^li^yaa Makv^ndaa^laa Mungv, Makv^ndaa^laa wuov dauh Maa^li^yaa, dongh lungh ndorm nziouv nyei ninh duqv mingh taux wuov zouv-gemh liuz aeqv, ninh duqv buatc zouv kungx aqv. Ninh duqv hiuv gorngv Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv aqv. Hnangv nor ih hnoi benx mbuo njien-youh orn-lorqc haic nyei hnoi, njien-youh orn-lorqc haic nyei qangx, dongh haiz hnangv nor gorngv mv zeiz mbuo ganh hnangv, lungh ndiev mienh yietc zungv njien-youh orn-lorqc haic. Zeiz lorqc, mbuo gorngv naaic zuqc, ndau wuov leiz-baaix hmz wuov muonz nor, dauh dauh zungv biaux Yesu nzengc, biaux, biaux. Naaiv taux ih ndorm naaiv se benx leiz-baaix ndorm, se Yesu pa'nangh nyei ndorm. Naaiv ninh mbuo biaux deix mienh, ninh mbuo hungx jienv zouv tiux daaih lorz zouv, daaih lorz huaav zouv, zuqc tiux jienv daaih lorz Ziouv Yesu. Hnangv gorngv weic zuqc mv haiz jiex, haiz mv deix fienx aqv. O, gengh se mv haiz duqv haaix dauh cuotv seix daaih, ih zanc haiz gorngv maaih mienh haih pa'nangh daaih huaav zouv kungx mingh fai nor. Haaix dauh daaih tiux jienv daaih lorz Ziouv Yesu, tiux daaih mangc nyei, tiux daaih mangc, haaix dauh oix daaih mangc. Naaiv hiuv duqv ih hnoi ndau wuov yie mv benx mv zunh doz oc. Janx heuc zunh doz, mv baac yie gorngv heuc mv zunh doz, yiem janx nyei jiu-baang. Mv baac yie gorngv yie maaih gong camv haic nor, se mv duqv zunh doz. Mv baac duqv muangx wuov fin-saeng zunh doz, ninh gorngv oix zuqc tiux jienv daaih lorz Ziouv Yesu, oix zuqc tiux jienv daaih mangc zouv lorz zorng-zengx za'gengh zienh nyei fai. Liuz nor, za'gengh maaih zorng-zengx zienh haic oc. Yiem naaiv norm baamh gen taux ih zanc maaih ziex nyungc jauv, maaih ziex norm saeng-eix, maaih ziex gorn mienh camv gorn yiem naaiv baamh gen. Ninh qaqv lorz ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih gorngv Ziouv Yesu zouv naaic se kungx mingh, mv baac Ziouv Yesu se hnangv gorngv zuqc nimc fai zuqc haaix nor mv ziangh fai nor. Mv baac yietc jaa gorngv ninh yietc jaa dorngc, yietc jaa gorngv yietc jaa dorngc, yietc jaa leih go, yietc jaa gorngv buatc yietc jaa maiv zien. Za'gengh zien hnangv naaic nor laac. Ih hnoi se Ziouv Yesu nyei zouv se kungx mingh oc, Ziouv Yesu nangh. Naaiv mienh muoz mbuo longc naaiv deix qangx se mbuo mv duqv maaih qangx zipv mienh muoz dauh dauh, mv baac mbuo jiu tong deix fiev deix nzaangc, mborqv deix nzaangc daaih oc. Yiem ei jienv mbuo haaix dauh gorngv zouv kungx mi'aqv oc, hnangv nor mborqv deix nzaangc daaih. Ziouv Yesu, ninh mbuo biopv Ziouv Yesu, zangx Ziouv Yesu wuov norm zouv kungx mi'aqv. Hnangv nor mbuo mborqv deix daaih oc, gorngv Ziouv, zouv kungx mi'aqv, fai mbuo oix mborqv deix gorngv Yesu nangh daaih aqv, fai Yesu nangh daaih ziangh jienv aqv. Hnangv nor mbuo mborqv deix waac, mborqv deix a'hneiv njien-youh orn-lorqc, fai oix mborqv deix ceng Tin-Hungh oc, fai a'hneiv haic Yesu nangh daaih ziangh jienv, fai mbuo zaangc nangh daaih nyei wuov dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo mborqv deix oc, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun doic oc. Mbuo juangc jienv hoc, juangc jienv a'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem ih muonz orqc, wuov yiem naaiv Yesu pa'nangc zipv fai ninh mbuo heuc Easter. Liuz laengz zingh nyei orqc, a'hneiv zipv mbuo oc, zipv mbuo benx yietc zungv mienh muoz orqc, mv gunv yiem naaiv Taiv-Guoqv fai yiem Laauv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo duqv yiem liuz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo ih muonz duqv juangc jienv yiem naaiv norm ziangh hoc juangc jienv fai nqa'haav nqaang aengx daaih koi mangc orqc, a'hneiv haic zipv mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz mbuo juangc jienv orqc mbenc naaiv norm Yesu pa'nangc zipv. Liuz laengz zingh nyei yiem naaiv orqc, naaiv jiem dorn ninh gorngv, yiem wuov Huei Naang Nyiuv yiem naaiv Taiv deic ninh gorngv, mv dungx la'kuqv oc, tov juix laengz zingh nyei waac dongh mbuo duqv daux gaux weic ninh, dongh ninh paaix ninh nyei ga'sie nyei orqc, dongh ninh ga'sie ziangh ga'naaiv orqc, nquaah mbuoqc ziangh ga'naaiv dongh paaix nyei ih zanc ninh duqv longx faaux henv deix aqv. Nor ninh gorngv juix waac daaih gorngv tov laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz caux jienv yietc zungv jiu-baang doic oc, dongh maaih buonc daux gaux weic ninh orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh mbuo yietc zungv orqc, laanh guei hnyouv taux laanh liuz laanh daux gaux weic laanh jiex daaih nyei qangx orqc. Nor laengz zingh. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo tov fin-saeng dorh mbuo orqc daux gaux weic mbuo oix jiez gorn yiem ih muonz nyei dongh mbuo oix juangc jienv orqc hoc Yesu pa'nangc zipv nyei jauv-louc orqc. Laah ndau wuov, tov dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic dauh ndau wuov, ih muonz yie mv buatc ninh yiem naaiv weic zuqc yie haiz deix fienx gorngv ndorm lorqc, ndorm mbuo zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc, ndorm nziouv nyei, haiz gorngv ndau wuov feix fin dorc laah yiem Baamh Maiv Naa wuov, feix fin sai sin wuov, ninh muonz-muonz caux mbuo yiem naaiv, mv baac ih muonz yie mangc naaiv mv buatc ninh yiem naaiv mi'aqv. Weic zuqc ndorm nziouv nyei ninh mbuo zuqc dorh ninh mingh huaav ndie-sai biauv weic zuqc ninh, mv dauh dorc naaiv ninh benx deix stroke orqc, ninh benx deix nqorngv-famv ndau wuov, nziaamv nyei wuov, nziaamv-fei nqorngv-famv wuov, hnangv gorngv mbeux fai orqc, taatv fai nziaamv cuotv. Ninh zoux ninh butv njiec nzunc mi'aqv nor, zoux bun ninh buoz mv nangc henv, ninh zaux mv nangc henv, mv baac haiz yangh jauv nyei. Mv baac ndorm ndau wuov haiz gorngv ninh gorngv haiz ba'zaux aengx mbiex nor, mingh dorh jienv mingh lorz ndie-sai, ndie-sai gorngv ninh mv norm baengc aengx jiez gorn aengx benx nzunc nor, ninh mbuo ziouc dorh jienv domh cie tor ninh mingh ndiev domh ndau wuov saengv mi'aqv, hopv กำแพงเพชร mi'aqv. Liuz nor tov fin-saeng daux gaux weic bun ninh mv haih mun jiex ndaangc orqc, bun ninh, ndau wuov tov Tin-Hungh tengx jienv yaac bun ndau wuov ndie-sai haih tengx bun ninh se haih henv nyei. Benx yietc dauh dorc za'gengh hnamv Tin-Hungh haic. Ninh yaac gan jienv dienx taaih, muangx dienx taaih. Ninh gorngv ninh nyei sienx fim nor daaih yiem naaiv dienx taaih cuotv daaih camv haic. Ninh dongh mbuo fin-saeng dongh mbuo mingh ndau wuov Baamh Maiv Naa tengx ninh jiex wuom nyei leiz wuov, hnangv daaih fin-saeng jangx duqv nyei. Dongh dauh dorc ninh yangh jauv mv nangc henv wuov. Ih zanc ninh haih yangh jauv lorqc, mv baac yangh jauv mv nangc henv. Naaiv ih zanc jiez gorn benx nor, tengx jienv daux gaux weic ninh. Feix fin sai sin oc. Duqv nyei. Gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo longx hnyouv a'hneiv laengz zingh dongh yie mbuo corc aengx maaih maengc ziangh yiem mv norm seix zaangc weic Ziouv Tin-Hungh ganh nanv jienv yie mbuo nyei maengc. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh siou maengc, siou tauv qiex nyei nziaaux yiem mv norm baamh gen, nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv ziouc oix zuqc mietc wuov norm ziangh hoc aqv. Ziouv aac, laengz zingh haic yie mbuo baamh mienh maaih lamh hnamv. Laengz zingh haic yie mbuo corc zeiz aengx maaih qangx haih duqv gapv doic buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Weic Zaangc Diex Tin-Hungh ganh corc aengx liouh njiec yie mbuo, weic Zaangc Diex Tin-Hungh ganh buatc yie mbuo baamh mienh corc qiemx zuqc meih camv haic. Ndaangc yie mbuo oix jiez gorn mangc taux yietc nyungc maaih lamh hnamv nyei sic gen benx cuotv bun taux lungh ndiev mienh, yie mbuo tov juix naaiv feix fin-dorc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh maaih jaan nzaeqv bun nziaamv cuotv yiem m'nqorngv-famv zoux bun ninh nyei buonv-sin mau, zoux bun buonv-sin zoux gong maiv doix-diuc, maiv hnangv loz, maiv henv. Ih zanc yie mbuo gorngv jienv waac dangh baav ninh zungv mingh jienv ndie-sai biauv aqv. Mv gunv ninh yiem haaix, yiem cie, yiem ndaamv-jauv, mingh taux ndie-sai biauv fai yiem haaix norm dorngx, yie mbuo tov juix ninh nyei buonv-sin bun Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv ganh zeix daaih, meih ganh nanv daaih, meih ganh gapv daaih, meih ganh mbenc daaih bun maaih maengc wuov norm sin. Haaix diuh jaan aengx maaih nziaamv zaeqv fai, jaan mbeux fai, jaan nzaeqv fai, zoux bun nqorngv-famv haih maaih nziaamv cuotv daaih ziemx zuqc waaic nqorngv-famv fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh gaanv jienv dangv jienv mv bun nziaamv cuotv daaih nyauv zuqc ninh nyei nqorngv-famv. Dongh cuotv daaih wuov deix bun ninh haih saamx mingh bun ninh nyei nqorngv-famv zoux gong longx bun buonv-sin henv wangc siangx daaih. Mv daan feix fin-dorc mv baac aengx maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh yie mbuo mv hiuv taux, yie mbuo mv haiz ninh mbuo nyei mbuox, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv wuov. Tov Zaangc Diex ganh hinc Ziouv nyei qaqv bun taux ninh mbuo. Setv mueiz yie mbuo tov juix ih muonz nyei Ging-Sou waac bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc yie, longc korv-kaeqv caux lai benx Ziouv nyei bou, juangc jienv taan deix zien leiz dongh za'gengh benx cuotv nyei sic, bun yie mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx wuov, bun yie mbuo dorh daaih jangx, dorh daaih nzamc, dorh daaih maiv la'kuqv yiem jienv yie mbuo ndorm muonz nyei ziangh maengc, bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc yie mbuo corc duqv ziangh jienv, weic haaix diuc yie mbuo nyei naaiv maengc jaaix. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo ih ndorm yiem naaiv deix Ging-Sou waac yaac yiem dongh zien nyei benx cuotv daaih nyei jauv-louc oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ganh gunv nzengc yie mbuo, yaac biux mengh meih nyei zien leiz. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ndaangc oix juix ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo jiez gorn njaaux ih muonz nyei hoc-dauh orqc, mbuo doqc deix dien dongh mienh muoz duqv a'jang mbuo heuc ninh mbuo fiev deix orqc, juix deix waac fiev deix, ninh mbuo duqv fiev deix daaih gorngv, hnangv dauh liuz lakv ninh gorngv, Yesu pa'nangh daaih aqv oc. Orqc, hnangv naaiv nor, naaiv ninh mbuo laengz zingh naaiv deix fiev nzaangc daaih, liuz wuov aengx maaih naaiv dauh orqc, ninh mbuo Meix Nziaaux ninh gorngv, O, hallelujah, Jesus is, hnangv nor nor, okay, alive, ziangh jienv nyei orqc. Laengz zingh oc, naaiv Meix Nziaaux. Liuz naaiv dauh Youz ninh yaac fiev gorngv, Yesu duqv nangh daaih ziangh jienv yiem wuov tin-dorngh aqv loh. Orqc, nzuonx wuov tin-dorngh, yiem Ziouv tin-dorngh nqa'haav aengx oix nzuonx daaih dorh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh naaiv deix mienh muoz duqv juix waac daaih juangc jienv njien-youh a'hneiv orn-lorqc yaac juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih ih muonz juangc jienv hoqc hiuv fai juangc jienv hoqc naaiv Yesu pa'nangh zipv fai Easter orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh, laengz zingh yietc zungv oc. Hnangv nor dangh mbuo aengx maaih qangx maaih maanc aengx nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei hoc-dauh orqc. Dingh caux mbuo a'hneiv haic, haaix zanc maaih qangx duqv caux jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, gengh benx longx haic nyei ziangh hoc bun mbuo. Jangx taux yietc norm hoc-dauh, dongh wuov maaih mueiz haic bun taux mbuo. Ih muonz mbuo oix daaih juangc jienv gorngv taux zien pa'nangh zipv lungh ndiev haih funx ndau wuov nyungc baav benx ninh mbuo nyei longc jienv nyei hnoi fai pa'nangh nyei hnoi mv baac mv zien. Mv baac mbuo oix daaih mangc taux yietc nyungc zien pa'nangh nyei zipv weic zuqc biopv sei wuov norm zouv kungx mi'aqv. Nor yie dorh mbuo daaih hnamv taux yiem lungh ndiev maaih ziex nyungc jauv-louc benx cuotv. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih i nyungc domh jangx-hoc dongh benx cuotv daaih bun taux mbuo fingx-fingx mienh, aengx bun taux mv daan mbuo ndau wuov maaih maengc nyei mienh duqv hiuv, mv baac liemh jienv ndau wuov nyei fin-mienh yaac maaih buonc caux jienv zoux zorng-zengx, yaac maaih dongh yiem nitv fatv nyei saeng-kuv hieh zoih zungv maaih buonc hiuv, maaih buonc benx zorng-zengx. Naaiv deix i kang hlo haic, nernh haic, mbuoqc horngh haic nyei sic gen benx cuotv yiem lungh ndiev, bun taux mbuo oix zuqc jangx, maiv dungx la'kuqv. Nyungc-nyungc mbuo la'kuqv duqv nyei, mv baac yie dorh mbuo mangc taux yietc nyungc nyei i nyungc dongh benx cuotv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, guen taux tin-dorngh, guen taux fin-mienh, zungv corc yiem jienv nyei. Mv deix jauv-louc corc maaih mueiz nyei. Mv deix i kang jauv-louc maaih mienh haih hnamv taux gorngv, ov, naaiv nziex benx ninh mbuo lungh ndiev mborqv jaax daauh nzunc fai? Ninh mbuo nyei World War I fai, สงครามโลก da'yietv nzunc fai? Ninh mbuo nyei World War II fai, สงครามโลก da'nyeic nzunc fai? Benx dongh wuov hniev jiex nyei jauv-louc bun taux mbuo lungh ndiev mienh yaac maiv zeiz. Hnangv naaic, mv deix i kang dongh longc jienv haic, maaih eix leiz haic, zien haic nyei jauv-louc bun taux mbuo lungh ndiev mienh duqv ndongc naaiv lauh, se haih benx haaix dauh hungh diex hungh maac nyei cuotv seix hnoi fai hungh diex hungh maac nyei guei seix hnoi? Mbuo haih buatc nyei, hungh diex hungh maac nyei cuotv seix hnoi naaic, maaih norm baav deic-bung ninh mbuo houc jienv nyei, mv baac maiv houc jienv ndongc ninh mbuo daic nyei hnoi, weic zuqc se gorngv ninh mbuo daic nyei hnoi naaic, ninh mbuo ziangh seix ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc longx bun baamh mienh hnamv, ndau wuov deic-bung mienh hnamv baeqc fingx nor, ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc baeqc fingx mienh gengh hnamv nor, jangx haic ninh mbuo yaac houc duqv ninh mbuo maaih mueiz haic. Mv baac mv gunv hnangv nor yaac maiv zeiz longc jienv haic nyei wuov deix i norm si-gen, zungv corc maiv haih duqv mborqv bieqc haic. Haih benx haaix nyungc dongh wuov baamh mienh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic liuz, bun mbuo dorh daaih mborqv funx bieqc mv deix i kang longc jienv haic nyei si-gen fai? Ndau wuov nyei maiv maaih, yietc nyungc yaac mv maaih. Yie oix bun mbuo duqv hiuv taux gorngv mv deix i kang longc jienv haic nyei si-gen dongh benx cuotv bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Da'yietv se benx Ziouv Yesu njiec baamh gen cuotv seix benx baamh mienh caux mbuo yiem. Tin-Hungh cuotv seix benx baamh mienh caux mbuo yiem mv norm lungh ndiev 33 hnyangx. Naaiv benx longc jienv jiex nyei da'yietv nyungc bun taux mbuo baamh mienh. Hnangv naaic, ndaangc oix maaih พลัง se oix zuqc maaih cuotv seix, bun cing gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ganh duqv biux mengh ninh ganh njiec daaih caux mbuo yiem naaiv norm baamh gen, dongh wuov mbuo heuc Christmas nyei hnoi. Da'nyeic norm longc jienv haic nyei si-gen bun taux lungh ndiev mienh se benx Yesu พลัง wuov norm hnoi. Benx Yesu พลัง wuov norm hnoi, dongh Yesu yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mienh gengh hnamv ninh, mienh gengh zunc ninh, gan ninh, ndau wuov nyei dorh jienv fu'jueiv, ndau wuov ziex dauh zunc jienv gan jienv Ziouv Yesu, zorng zunc jiex zorng horngz, zunc jiex horngz, ndau wuov nyei mingh ziex norm dorngx oix muangx oix haiz Yesu gorngv nyei waac, njaaux nyei waac, yaac qiemx zuqc Yesu zorc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo nyei sic, maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv maiv haih liuc leiz mv sung, Yesu tengx ninh mbuo liuc leiz sung nzengc. Hnangv naaic, ninh mbuo gengh hnamv gau Yesu, zunc gau Yesu liuz hnangv haaix nor setv mueiz daaih, dongh ninh mbuo hnamv jienv oix orn benx hungh, hnamv jienv benx ninh mbuo nyei hungh, goux ninh mbuo, gunv ninh mbuo wuov dauh, dorh ninh mbuo wuov dauh, setv mueiz daaih oix zuqc siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zoux bun lungh ndiev mienh dongh hnamv Ziouv Yesu wuov deix, dongh gan ninh wuov deix, ziangh naaic ndortv hnyouv, namx hnyouv, nzauh gau, maiv lamh hnamv dorngx. Dongh maiv lamh hnamv nyei jauv za'naaic yietc zaqc hnangv wuov yietc tongv wuom fai yietc korqv haaix nyungc, yietc zaanv haaix nyungc za'naaic kung njiec ndau ndau, fai ndau wuov kung njiec norm dorngx mingh siou maiv jiex. Za'naaic zoux bun maaih mienh camv haic, hnyouv waaic nzengc, hnyouv kungx nzengc, zoux bun ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Yie oix dorh mbuo daaih jangx taux mv deix jauv-louc. Zien jauv-louc taux ndau wuov biopv se nyei jauv, พลัง nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh daic mingh, mbuo m'daaih maaih haih nangh nyei mienh naaic zoqc haic. Dongh Yesu yiem jienv baamh gen nyei wuov, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih laanh baav mienh ninh haih nqamv nangh daaih. Mv baac pou-tong daic mingh nyei mienh naaic, mbuo mingh hnangv mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei zouv oc. Hnangv a'ndorm yie kaeqv buov fin-saeng mbuo caux jienv jiu-baang mienh njiec taux ndiev zouv-gemh mingh mangc, mbuo buatc ndau wuov nyei, dongh wuov mbuo wetv daaih biopv naaic laanh mienh, naaic deix mienh, naaic guanh mienh nyei dorngx wuov daaih corc buatc yiem jienv loz nyei. Se gorngv mbuo an la'bieiv, an ziepc nzaangc jaax ga'hlen fai haaix nyungc daaih corc buatc yiem nzoih nyei, mv buatc maaih haaix dauh wetv siang, mv buatc nie siang, mv buatc ndau dorngx siang. Aeqv, mbuo ndau wuov nyei duqv diuc hnyouv gorngv, o, dongh wuov mbuo biopv wuov laanh mienh wuov, ninh nyei sei daaih yiem jienv naaic norm zouv gu'nyuoz. Mv baac mbuo zungv mv duqv mingh koi mangc. Gorqv-kaeqv mbuo mingh taux wuov mingh souv yiem ga'nyiec mangc hnangv, zungv mv duqv koi, mv duqv wetv daaih mangc gaax, ndau wuov koi zouv, koi ndau wuov nyei zouv-benh daaih mangc gaax, wuov dauh mienh corc yiem gu'nyuoz nyei fai, zungv mv duqv koi, mv duqv hnangv nor zoux. Liuz mbuo yaac maiv oix zoux lorqc. Weic zuqc, weic haaix nyungc? Weic zuqc ndau wuov biopv jienv nyei mienh naaic, yiem Meiv Guoqv nyei leiz nor, maiv zeiz hungh hec mingh koi. Meiv Guoqv nyei leiz naaic janx-daic biopv jienv liuz nor, mbuo oix mingh koi naaic, mbuo oix zuqc mingh taux ndau wuov nyei hungh jaa zorqv duqv ninh mbuo nyei sou daaih. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih mingh mbuox liuc leiz zouv-gemh nyei janx. Zouv-gemh nyei janx oix zuqc mingh tengx mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei ndau wuov wetv deix nie cuotv liuz aeqv, jatc naaic benv nqoi daaih cingx daaih mangc gu'nyuoz sei. Maaih deix hnangv wuov ninh mbuo zuqc janx-zaqc zoux hoic daic mingh biopv jienv. Liuz aeqv, nqa'haav ninh mbuo maaih mienh gox sic, gox taux gorngv dauh mienh daic naaiv weic haaix diuc haaix diuc daic. Liuz ndau wuov nyei weic mienh mborqv fai weic mienh zoux doqc hoic daic naaic, mv zeiz ninh ganh caux bouc daic. Ninh mbuo hnamv daaih mv dauh lov zoux fai wuov dauh mienh zoux, ninh mbuo mingh lorz duqv zorng-zengx daaih nor, ninh mbuo zuqc mingh wetv janx-daic daaih ndau wuov nyei mangc zorqv janx-daic nyei nziaamv fai maaih nyungc baav yiem ninh nyei buonv-sin wuov, ninh mbuo nziaamv fai wuom fai zorqv fai ninh nyei orv fai dongh wuov mv gaengh huv nzengc wuov, ninh mbuo zorqv daaih beiv mangc, zorqv daaih zaah mangc. Aeqv, dongh hnangv nor nor oix zuqc wetv cuotv. Mv baac la'guaih mingh wetv zungv mv duqv, oix zuqc duqv ndau wuov hungh jaa nyei sou daaih cingx daaih haih mingh wetv duqv. Liuz mv gunv wetv daaih mv baac gengh zueiz gau mv benx hnomv yietc deix, gengh ninh nyei nziaaux naaic mv zeiz mbuo la'guaih pou-tong mienh oix haic nyei nziaaux. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv pou-tong daic mingh nyei mienh biopv jienv naaic, ndongc haaix zungv maaih i nyungc, ndongc haaix zungv maaih i nyungc. Se gorngv mv gaengh lauh, mv gaengh lauh nor maaih i nyungc corc yiem jienv. I buo nyungc yiem jienv. Yietc nyungc se huv zueiz nyei nziaaux ninh yiem jienv wuov. Aengx yietc nyungc aeqv, benx mv gaengh lauh ninh nyei ndau wuov nzenc ninh nyei sin, beu ninh nyei sin nyei naaic deix ndie. Wuov norm ziangh hoc zinh ndaangc wuov ninh mbuo longc la'maah ndie nzenc janx-daic fai beu janx-daic dongh mingh biopv. Ndau wuov ih jaax hnoi nor mbuo longc, mbuo mv longc naaic aqv, mbuo longc ndau wuov haaix mienh zoux daaih yie setv nzueic gau. Se gorngv mv lauh nor, deix ndie naaic corc mv gaengh huv benx nie nzengc. Aeqv, mbuo koi janx-daic zouv daaih nor, mbuo corc buatc maaih ndau wuov nyei lui-houx, dongh wuov mbuo mbenc daaih bun dauh norm sei, nzenc norm sei, beu norm sei nyei lui-houx corc yiem yietc nyungc. Da'nyeic nyungc, se gorngv ndau wuov ninh sin zaangc mv gaengh huv nor, corc zei ndau wuov nyei buatc ninh nyei sin yiem wuov nyei, ninh sei yiem wuov nyei. Aeqv, se gorngv lauh daaih nor, ninh nyei sei huv nzengc mi'aqv. Orv huv ndau wuov nyei yuqc daaih liuz, setv mueiz daaih za'naaic ndie yaac cueix, ndie yaac huv, mv baac corc zengc mbungv-qorng. Ninh nyei mbungv-qorng, baamh mienh nyei mbungv-qorng naaic ndau wuov nyei, maaih deix naaic ngaengc gau, aav lamh deix hnangv ndau wuov hlieqv, ndongc hlieqv ngaengc, dorngx baav naaic gengh ngaengc gau. Liuz nor, ninh nyei mbungv-qorng naaic maiv haih huv nzengc. Mbungv-qorng naaic zungv yiem duqv lauh nyei. Naaiv pou-tong mbuo mingh wetv janx-daic zouv, mbuo ndongc haaix zungv buatc ninh nyei lui-houx, nzenc lui-houx fai beu lui-houx nyei. Liuz aengx maaih wuov norm zueiz nyei nziaaux, aengx maaih mbungv-qorng yiem wuov. Aengx mv deix naaiv benx ndau wuov zien sic. Mv baac maaih yietc nyungc dongh mbuo gorngv zien paan-nangh nyei zipv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, zouv kungx wuov. Yie dorh mbuo mangc taux zouv kungx naaic za'gengh kungx nzengc mi'aqv. Za'gengh kungx nzengc mi'aqv. Dongh wuov maiv maaih mienh, maiv maaih janx-daic yiem wuov, mv baac kungx buatc ndie nzenc janx-daic nyei ndie yiem wuov. Bun cing gorngv mv dauh janx-daic naaiv, mv dauh ndau wuov daic mingh nyei mienh naaiv za'gengh duqv ndau wuov biopv yiem naaiv mi'aqv. Liuz mv baac yietc nyungc mv maaih se mv maaih zueiz nyei nziaaux, dongh wuov zueiz huonh-huonh. Mienh muoz hiuv duqv nyei oc, se gorngv mbuo duqv biopv jiex janx-daic fai jiex fatv jiex dongh wuov, mbuo baamh mienh nyei sin naaic ninh yietv huv mingh nor, yiem lungh ndiev mv maaih haaix nyungc zueiz, mv maaih haaix nyungc zueiz ndongc mbuo baamh mienh nyei sin-seix huv daaih nyei zueiz nyei nziaaux gengh maiv maaih, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaic. Hnangv naaic, ndau wuov nyei ninh mbuo mingh taux zouv, dongh Yesu paan-nangh nyei zouv wuov, maaih camv nyungc nyei benx zorng-zengx lorqc, mv baac yietc nyungc se nzenc Yesu nyei ndie, beu Yesu nyei ndie, yiemx jienv nyei. Longx-longx deix-deix, aengx da'nyeic dongh daic huv zueiz wuov norm nziaaux maiv maaih. Kungx baamh mienh daic liuz huv zueiz hnangv. Tin-Hungh mv maaih zueiz nyei nziaaux. Tin-Hungh maiv maaih waaic nyei eix leiz, maiv maaih waaic nyei fiem-fingx, maiv maaih yietc nyungc zuiz, maiv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo siouc mv duqv mv oix nyei wuov maiv maaih. Kungx baamh mienh ganh maaih hnangv. Naaiv dorh mbuo mangc Ging-Sou nangh nangv nor, Maako Sou 16 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc, jangx wuov laaix jiem fin-saeng gorngv deix taux mv diuh gouv. Liuz yie yaac aengx dorh mv yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo caux jienv mangc. Liuz dangh yie dorh mbuo mingh aengx zaah muonc deix taux mv deix buo yiemc Ging-Sou gorngv nyei jauv-louc. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa, jangx jienv oc, mienh muoz doic, zinh ndaangc naaic ninh mbuo maaih Maa^li^yaa mv joux waac naaiv, Maa^li^yaa mv norm mbuox naaiv camv haic, benx pou-tong nyei mbuox. Hnangv m'sieqv dorn nor mbuo heuc Meix fai heuc Muangx fai heuc Manv, ninh maaih eix leiz hnangv nor. Hnangv naaic ndo wuov nyei, Maa^li^yaa mv norm mbuox naaiv longc yiem ziex fingx nyei mienh. Liuz ninh mbuo cingx daaih oix zuqc bun cing gorngv yiem haaix norm mungv nyei Maa^li^yaa, yiem haaix norm dorngx nyei Maa^li^yaa, zoux haaix nyungc nyei, ndo wuov Maa^li^yaa fai ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv deix m'bung ndau biux mengh dongh haaix dauh, bun yiem wuov nyei mienh hiuv duqv gauh longx. Mbuo mv yiem wuov mbuo mv hiuv lorqc, mv baac mbuo doqc naaiv nor tengx duqv mbuo bieqc hnyouv aengx gauh camv deix. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa caux Yaagorpc nyei maa, Maa^li^yaa, hnangv naaic ninh mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux haaix dauh Maa^li^yaa. Da'yietv se Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa. Da'nyeic se Yaagorpc nyei maa wuov dauh Maa^li^yaa. Aengx caux Saa^lo^me buo dauh m'sieqv dorn mingh maaiz youh ndaang, oix dorh mingh hietv Yesu nyei sei. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh ndorm nziouv nyei, mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ninh mbuo mingh wuov zanc, gan jauv mingh wuov zanc, laanh naaic laanh, Haaix dauh haih tengx mbuo tui nqoi mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv domh la'bieiv? O, naaiv gengh maaih camv norm dorngx haic bun mbuo mangc yiem naaiv. Buo yiemc Ging-Sou hinc cuotv ziex norm fangx bun mbuo. Aengx dorh mbuo mingh mangc deix. Wuov deix buo dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo maaih hnyouv, ninh mbuo guaax hnyouv, ninh mbuo yaac hnamv Yesu, jangx Yesu, nzauh Yesu, ndo wuov nyei, haiz korv-lienh Yesu. Dongh naaiv nyungc hnyouv za'naaic zoux bun ninh mbuo, ndo wuov nyei, Yesu daic mingh biopv jienv da'nyeic ndorm nziouv nyei, zoux bun ninh mbuo maiv jangx taux laanh jauv, torngv jauv aqc nyei. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv hungh diex maaih lingc. Hungh diex njiec lingc hniev haic, maaih leiz hniev haic. Yesu daic mingh biopv jienv nyei zouv naaiv, hungh diex njiec yienx mborqv jienv gorngv maiv haaix dauh mingh maaih leiz mingh koi. Maiv haaix dauh mingh maaih leiz mingh koi Yesu nyei zouv. Mv daan naaic hnangv, aengx bun baeng zuov jienv zouv ndaangc. Da'yietv dongh mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv hniev gau maiv zeiz hungh hec. Liuz aqv, da'nyeic maaih ndo wuov nyei janx-baeng zuov jienv wuov. Hnangv naaic, Maa^li^yaa Mv deix buo dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo buatc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv hungh diex maaih lingc, maaih leiz hatc jienv nyei. Naaic yiem jienv wuov nyei. Liuz aqv, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv norm zouv-gaengh naaiv nyei la'bieiv-gaengh naaiv maiv zeiz hungh hec, gengh hniev gau yaac hlo gau. Aeqv, mbuo buo laanh m'sieqv dorn naaiv hnangv haaix nor haih noic duqv dongz? Hnangv nor haih tuix duqv nqoi daaih? Mbuo hnamv Yesu daaih, mbuo mingh maaiz jaaix haic nyei ndie, ndie-ndaang youh-ndaang dorh mingh an Yesu nyei sei. Naaiv yaac yietc norm dorngx, mienh muoz-doic. Jangx gorqv-kaeqv ndo wuov gorngv taux gorngv Yesu nyei ndo wuov zouv kungx mi'aqv, mbuo mingh mbuox mbuo lungh ndiev mienh gaanv jienv tiux jienv mingh mangc zouv, za'gengh zeiz nyei horpc haic nyei. Liuz mv baac jangx jienv oc, mv zeiz kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. Se gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo mbenc jienv jaaix nyei ga'naaiv, dongh wuov maaih ndaang nyei qiex, ndaang nyei mueix mingh bun Tin-Hungh. Ndaang nyei mueix, ndaang nyei qiex mingh bun Tin-Hungh. Wuov zanc ninh mbuo dorh mingh maaiz youh-ndaang mingh an Yesu nyei sin. Ih zanc mbuo mv zuqc dorh haaix nyungc youh-ndaang daaih bun Ziouv Yesu. Mbuo mv maaih haaix nyungc youh-ndaang mbuo haih zoux duqv ndaang daaih bun Yesu nyunc duqv. Yietc nyungc youh-ndaang mbuo oix dorh mingh mbenc bun Ziouv Yesu, mbenc bun Tin-Hungh se mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei qiex, maiv maaih zuiz, maiv maaih la'hlopv nyei maengc wuov, mbuo dorh naaic benx ndaang nyei qiex mingh taux Ziouv Yesu fai mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'nqaang diqv dien, mbuo mangc taux mv deix buo dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo hnamv Yesu, jangx Yesu, korv-lienh Yesu, oix hinc hnamv, oix hinc longx haic nyei zingh nyeic bun Ziouv Yesu, maaiz youh-ndaang mingh an ninh nyei sei. Liemh ndaangc wuov hingv wuov hnamv daaih za'naaic bun ninh mbuo liemh maiv jangx taux gorngv ninh mbuo maiv maaih leiz bieqc. Maiv maaih leiz bieqc, ndo wuov hungh diex maaih ndo wuov lingc hatc jienv. Da'nyeic daaih maaih janx-baeng dangv jienv. Da'faam daaih ninh mbuo buo dauh m'sieqv dorn nyei qaqv maiv gaux duqv taan, maiv gaux duqv tuix naaiv mbaeqc zouv-gaengh nyei domh la'bieiv. Ndongc haaix hniev yie dorh mbuo mangc deix ninh nyei hniev-soux naaic, ninh mbuo zaah daaih pou-tong maaih ninh mbuo nyei ndo wuov mingh zaah lungh ndiev nyei jauv, zaah camv nyungc nyei jauv-louc. Ninh mbuo zaah daaih gorngv leih mv duqv 2000 mingh lorz 4000 pound. Nor yiem naaiv nor mbuo buatc yie fiev 3000 mingh lorz 4000 pound. Se gorngv mbuo dorh daaih ndo wuov funx bieqc kilo nor, 1361 mingh lorz 1864 kilo. Ndo wuov nyei hnangv naaic mv deix buo dauh m'sieqv dorn naaiv nor la'guaih taanx duqv, la'guaih tuix duqv mv kuaaiv ndo wuov baeqc zouv-gaengh nyei domh la'bieiv maiv haih duqv aqv. Ninh mbuo maaih janx funx daaih gorngv oix zuqc longc buo laanh mingh lorz biaa laanh henv haic nyei m'jangc dorn cingx daaih haih tuix duqv. Mv baac aengx maaih janx mingh tengx zaah daaih gorngv mbuo naaic zungv mv gaux, oix zuqc maaih 20 laanh pou-tong nyei m'jangc dorn cingx daaih haih tuix duqv mv kuaaiv ndo wuov mbaeqc zouv-gaengh nyei la'bieiv. Hnangv naaic mv gunv hnangv haaix nor, mv kuaaiv mbaeqc gaengh nyei la'bieiv naaiv hniev jiex ndaangc bun wuov deix buo dauh m'sieqv dorn yaac aeqv, liuz mbuo cingx daaih naaic mingh lomh jauv mingh ndaangc wuov hnamv Yesu daaih maiv jangx taux naaic deix haih laanh jauv, torngv jauv nyei yietc nyeic fai jauv-louc. Aeqv, kungx mingh maaiz youh-ndaang hnangv. Nzunc mingh gau lamh taux lomh jauv cai jangx zuqc domh nzoih caangh laangh hnamv taux aqv. Hnangv naaic mbuo buo dauh m'sieqv dorn mingh taux wuov zouv naaic hnangv haaix nor zoux, mbuo haaix nor haih noic duqv bieqc, haaix nor haih tuix duqv nqoi ndo wuov zouv gaengh. Ninh mbuo cingx daaih yiem ndo wuov lomh jauv buo dauh gorngv cuotv waac-njomc daaih. Ih dorh mbuo aengx mangc deix naaiv fangx oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux ndo wuov nyei, ninh mbuo gengh duqv mingh taux wuov zouv gaengh mi'aqv. Mingh taux wuov zouv gaengh mingh, Maako 16 zaang, da'4 mingh taux da'5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc wuov kuaaiv la'bieiv hlo haic, ninh mbuo cau hmien mangc buatc wuov kuaaiv la'bieiv zungv tui nqoi mi'aqv. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv kuaaiv mbaeqc ndo wuov zouv gaengh la'bieiv mv daan hlo yaac hniev haic. Da'nyeic daaih, dongh ninh mbuo nzauh heix nyei jauv, Tin-Hungh zungv paaiv fin-mienh mingh tengx ninh mbuo liuc leiz ziangx mi'aqv. Naaiv yaac aengx maaih zuotc nyei jauv yiem naaiv. Da'faanh mbuo buangv hnyouv, maaih hnyouv maaih eix ndo wuov nyei, maiv gunv maaih haaix nyungc haih torngv jauv, maiv dungx nzauh heix taux torngv jauv nyei ga'naaiv fai maiv dungx nzauh taux laanh jauv torngv jauv bun mbuo mingh lorz Ziouv Yesu nyei. Haih benx mbuo nyei muoz-doic, haih benx cien-ceqv, haih benx hungh jaa, haih benx haaix nyungc yaac baac, maiv dungx mingh gunv taux naaic. Hungx jienv Ziouv Yesu mingh, hungx jienv ninh nyei zouv mingh, ih jaax hnoi hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, dongh gamh nziex laanh jauv torngv jauv nyei wuov, Tin-Hungh oix bun fin-mienh mingh tengx mbuo liuc leiz sung, liuc leiz ziangx bun mbuo. Hnangv deix buo dauh m'sieqv dorn kungx mbenc hnyouv hnangv, kungx maaih hnyouv hnangv, lungh muonz ziangh muonz bueix njormh, lungh ndorm nziouv nziouv nyei, ninh mbuo lorz doic daaih, iu doic daaih, meih bun hnyouv qaqv yie, yie bun hnyouv qaqv meih, mbuo gaanv jienv mingh maaiz youh ndaang daaih, mbuo gaanv jienv dorh mv deix youh ndaang mingh an Ziouv nyei sei. Ninh mbuo kungx hnamv oix zoux longx nyei jauv hnangv. Laanh torngv jauv aqc jiex nyei dongh ninh mbuo mv haih zoux wuov, Tin-Hungh duqv zoux ziangx bun ninh mbuo. Da'hmz yiemc, bieqc zouv mingh ninh mbuo buatc dauh m'jangc dorn lunx nyei, zuqv jienv lui-houx, zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei, zueiz jienv wuov mbiaauc maengx ziouc haeqv ninh mbuo hnyouv huaang nzengc. Ninh mbuo taux wuov buatc zouv gaengh tuix nqoi mi'aqv. Liuz aeqv, yaac mv maaih janx-baeng yiem wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo buo dauh m'sieqv dorn yietv ndeng bieqc mingh mangc, maaih dauh m'jangc dorn lunx nyei. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix daaih fin-mienh hnangv. Ndongc haaix daaih fin-mienh hnangv. Bieqc mingh aeqv, buatc dauh fin-mienh yiem wuov zueiz jienv, haeqv ninh mbuo, mbuo yaac haeqv lorqc. Weic zuqc janx-daic zouv mbuo mingh taux wuov mv daaih horpc zuqc buatc ndau wuov nyei janx-daic nyei sin yiem wuov hnangv. Aeqv, zoux haaix nyungc mingh taux wuov mingh aeqv, buatc yietc dauh mienh, nangh mienh, m'jangc dorn aeqv, zueiz jienv wuov zuqv jienv lui-houx mbuo baeqc nyei. Hnangv naaic, horpc zuqc buatc janx-daic nyei sei, mv baac buatc yietc dauh mienh zueiz jienv wuov, pou-tong haaix dauh yaac haeqv haic aqv, gamh nziex haic aqv. Liuz mbuo aengx mangc Maako 16 zaang da'6 yiemc Ging-Sou aengx dorh mbuo ndau wuov mangc jienv mingh. Wuov dauh m'jangc dorn, wuov dauh fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Yesu yaac maaih camv dauh nyei mbuox nyei oc, mienh muoz-doic aac. Dongh gorngv Yesu wuov norm mbuox naaiv maaih camv norm mbuox nyei. Ih jaax hnoi dongh wuov ninh mbuo norm deic-bung heuc Mexico, yiem nitv Meiv Guoqv, yiem wuov ndiev naamh bung Meiv Guoqv, maaih norm ndau deic-bung hlo haic heuc Mexico, yaac maaih m'jangc dorn longc wuov norm mbuox ndau wuov nyei Jesus fai Jesus wuov norm mbuox camv nyei. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih oix zuqc biux mengh. Dongh meih mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, dongh yiem Naa^saa^letv Mungv zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov dauh Yesu wuov, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Mv daan dongh gorngv taux yiem ndau wuov Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu hnangv. Yiem naaic gu'nyuoz corc maaih camv dauh nyei haih maaih mbuox heuc Yesu, mv baac dongh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mingh wuov dauh Yesu wuov, ninh nangh daaih aqv. Mangc gaax, naaiv ninh mbuo an ninh wuov norm dorngx. Ninh mbuo, mv dauh fin-mienh buatc wuov deix buo dauh m'sieqv dorn, yuv haeqv gau ninh mbuo. Ninh zueiz jienv naaic zoux ndaangc haeqv gau ninh mbuo. Ninh buatc ninh mbuo gengh gamh nziex haic, haeqv haic ninh mbuo. Liuz ninh ziouc orn hnyouv ninh mbuo, heuc ninh mbuo buo dauh m'sieqv dorn, Mv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv nyei, yie buatc mbuo gamh nziex gau, yie mv fungc aqv. Yie zueiz jienv naaiv haeqv gau mbuo gamh nziex gau. Tin-Hungh paaiv yie daaih douc mv deix waac bun meih mbuo. Mv baac fin-mienh mv gorngv mv deix waac lorqc. Fin-mienh mbuox ninh mbuo gorngv, Mangc gaax, mangc gaax, dongh wuov ninh mbuo an ninh, ninh mbuo dorh ninh daaih an norm dorngx wuov kungx mi'aqv. Mangc maah! Naaiv se ninh mbuo an ninh wuov norm dorngx. Aeqv, ninh mbuo buatc haaix nyungc? Kungx buatc dongh nzenc ninh nyei sei wuov deix ndie hnangv. Yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix jauv-louc longc jienv nyei waac naaic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Dongh wuov haaix dauh mv gaengh sienx Ziouv Yesu benx meih mbuo daauh nzunc haiz taux Yesu paan nangh nyei jauv, tov bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx zien sic. Yiem lungh ndiev nyei gouv douc, yiem lungh ndiev benx cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zaah daaih mienh jangx duqv lauh jiex, maaih mueiz jiex, ninh zoux duqv longx haic nyei. Ninh mbuo nzamc yiem naaiv 90 mingh lorz 100 hnyangx hnangv. Lungh ndiev nyei mv gunv haaix nyungc benx cuotv ndongc haaix ndiqv, hniev ndongc haaix hlo ndongc haaix nyei hiuang-hienv gormx lungh ndiev nzengc, haih benx lungh ndiev mborqv jaax daauh nzunc, lungh ndiev mborqv jaax da'nyeic nzunc fai ndau wuov mv gunv ndongc haaix seix, baamh mienh jangx camv haic ndau wuov nyei i doic hnangv. Yietc doic i doic mienh hnangv ninh zaamv jienv zaamv jienv zaamv jienv mingh aqv. Lungh ndiev maaih mueiz jiex jangx duqv ndaauv jiex nyei gouv douh 90 hnyangx mingh lorz 100 hnyangx hnangv. Zaamv mi'aqv. Dongh wuov jorm haic jorm hnyouv haic nyei wuov deix gox jienv mingh daic jienv mingh liuz ziangx mi'aqv. Jiex mingh ninh mbuo, ndau wuov da'nyeic da'faam da'feix doic mienh zaamv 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 jienv mingh, ninh mbuo mv gunv aqv, ninh mbuo mv gunv taux naaic aqv. Naaiv benx jiex daaih nyei sic, naaiv mv zeiz yie mbuo nyei jauv aqv. Yie mbuo gunv taux ih zanc nyei maengc duqv. Jiex daaih nyei jauv naaic yie mbuo mv longc jienv mv gunv, naaic zaamv jienv zaamv jienv zaamv jienv mingh. Mv baac Yesu paan-nangh nyei hnoi, Yesu paan-nangh nyei jauv-louc, dongh wuov norm zouv pou-tong biopv janx-daic wuov norm zouv, mbuo koi daaih mangc, maaih janx-daic nyei qorng, maaih ndau wuov nzenc baamh mienh nyei lui-houx, aengx maaih zueiz wuov norm nziaaux, zungv yiem jienv wuov nyei, mv gunv ndongc haaix lauh. Mv baac naaiv norm mbuoqc horngh nyei paan-nangh nyei zipv, kungx maaih nzenc sei wuov deix lui-houx yiem wuov hnangv, maiv maaih mbungv qorng. Liuz yaac maiv maaih zueiz wuov norm nziaaux yiem wuov zouv gu'nyuoz. Cingx daaih benx lungh ndiev mbuoqc horngh nyei sic. Liuz aeqv, mbuo nzipc baamh mienh, nzipc baamh mienh nzamc daaih duqv mbu'ziex hnyangx, 2000 lengh hnyangx aqv. Lungh ndiev maaih mueiz jiex nyei gouv douh, maaih mueiz jiex nyei jauv-louc, mienh nzamc mienh douc, 90 hnyangx mingh lorz 100 hnyangx hnangv, ziangx mi'aqv. Mv maaih haaix dauh oix nzamc mingh, mv maaih haaix dauh oix gorngv mingh aqv. Mv baac Yesu paan-nangh nyei jauv-louc ndongc haaix zien, ndongc haaix nernh, ndongc haaix maaih eix leiz, ndongc haaix maaih jaax-zinh, bun mienh nzamc duqv 2000 lengh hnyangx, mv baac maiv zaamv. Maiv zaamv. Ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh camv jienv camv jienv faaux, houc Yesu paan-nangh nyei zipv nyei mienh camv jienv camv jienv faaux. Ninh mbuo hnangv haaix nor zien? Mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo mv gaengh sienx wuov deix, meih mbuo haaix dauh nzunc za'gengh benx zien sic. Za'gengh benx zien sic weic zuqc haaix nyungc maiv zien nor, ninh douc mv duqv lauh. Mv baac zien nyei jauv douc duqv lauh haic. Douc duqv lauh haic. Ging-Sou nyei gouv douh duqv faan benx 700, loz Ging-Sou, siang Ging-Sou zorpc jienv duqv faan cuotv benx 700 lengh nyungc waac. 700 lengh nyungc waac. Ging-Sou se gorngv mv zien nor, mienh fungc faan cuotv ndongc naaic camv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei siang Ging-Sou ganh duqv faan cuotv 1500 lengh nyungc waac mi'aqv. Hnangv naaic, ndongc haaix zungv maaih cingx daaih bun lungh ndiev mienh nzamc duqv ndongc naaiv maaih mueiz. Ninh nyei mueiz yaac mv zaamv njiec. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix m'sieqv dorn nyei jauv-louc, jangx yie gorngv deix mi'aqv, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc deix. Weic haaix diuc maaih mienh la'guaih mingh zoux dongh ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo zoux mv haih duqv nyei jauv-louc? Weic haaix diuc? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih zoux mv duqv nyei, yaac zoux hnyouv mingh zoux. Weic haaix diuc wuov deix buo dauh m'sieqv dorn dorh youh ndaang mingh an Yesu nyei sei, dongh ninh mbuo hiuv duqv gorngv maiv haih benx mv duqv, da'yietv maiv maaih leiz bieqc zouv. Meih la'guaih pou-tong nyei mienh, ndau wuov nyei yaac aengx benx m'sieqv dorn. Meih yaac mv zeiz hungh jaa nyei jien-fouv, mv zeiz maaih lingc, mv duqv hungh diex nyei yienx, mv duqv hungh diex nyei sou. Hiuv duqv gorngv meih maiv haih duqv bieqc zouv gu'nyuoz, zoux haaix nyungc yaac mingh? Zoux haaix nyungc wuov deix buo dauh m'sieqv dorn hiuv hiuv deix deiv corc mingh? Hiuv duqv gorngv koi maiv dongz wuov kuaaiv ndau wuov zoux gaengh aqv. Ndau wuov nyei hniev haic nyei zoux gaengh aqv. Koi maiv dongz aqv. Mv gunv mbuo haih koi duqv dongz, mbuo zungv maiv maaih leiz mingh souv yiem ndau wuov zoux gaengh ndaangc. Mbuo zungv maiv maaih leiz mingh muoqv wuov kuaaiv zoux gaengh. Se gorngv hungh, ndau wuov nyei hungh diex buatc, ndau wuov nyei janx-baeng buatc nor, zungv haih ndortv maengc wuov norm ziangh hoc, haih zuqc ndortv maengc wuov norm ziangh hoc. Hiuv hiuv deix deiv aeqv, corc zeiz zoux hnyungv mingh, zoux hnyungv mingh zoux. benx waac-naaic bun taux mbuo. Pou-tong mienh maaih haaix dauh daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx haih nangh daaih? Pou-tong maiv maaih, maiv maaih. Se gorngv aengx dorh mbuo aengx corngh jienv mingh, se gorngv mienh nimc janx-daic nyei sei nor, ninh mbuo maiv liemh jienv lui-houx ndo wuov nyei nimc mingh fai? Mienh mingh nimc sei nor, ninh mbuo zungv daaih liemh jienv wuov deix lui-houx aqv, weic zuqc gauh hungh hec gaeng cuotv, gauh hungh hec hlorpv mingh. Se gorngv meih gamh nziex ndo wuov ziangh hoc nangv haic, ndo wuov nyei nzeic heix mienh haih buatc nor, meih nimc janx-daic nyei, ndau janx-daic mingh naaic, mv gauh hungh hec bun meih liemh jienv ndo wuov nzenc sin nyei ndie, nzenc ndo wuov sei nyei ndie, aeqv, mbuo gaeng fai mbuo hnangv naaic bouh mingh naaic, ninh mv zeiz gauh hungh hec fai? Janx-daic ninh ganh naaic ndo wuov nyei mba'bangh ngaengc nyei, mbuo zungv mv oix hluo, mv oix muoqv. Hnangv naaic, weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih jaav nyei douc waac mienh, maaih ndo wuov nyei jaav nyei fienx gorngv ninh mbuo cingv ndo wuov, wuov deix baeng-bieiv benx jaav nyei zorng-zengx mienh gorngv Yesu nyei sei naaic, Yesu mv zeiz paan-nangh. Ndo wuov nyei, ninh mbuo lungh muonz zanc njormh mingh liuz, Yesu nyei sai-gorx daaih nimc Yesu nyei sei mingh hnangv. Fai ndo wuov nyei ganh dauh buatc Yesu nyei sei jaaix haic, fai ganh dauh ndo wuov nyei oix daaih zoux bun Yesu paan-nangh nyei jauv mv zien liuz, maaih mienh daaih nimc ndo nyei Yesu nyei sei mingh. Mv gunv sai-gorx mbuo daaih nimc Yesu nyei sei mingh, mv gunv ganh dauh daaih nimc Yesu nyei sei mingh, ninh mbuo zungv oix liemh jienv wuov deix ndie, nzenc janx-daic nyei ndie, gauh hungh hec nzenc jienv daaih mbuo daaih gaeng jienv mingh aqv, gauh siemv. Mv zeiz? Pou-tong, yie dorh mbuo daaih hnamv taux naaiv se Meiv Guoqv nyei waac heuc common sense. Pou-tong mbuo hnamv nyei jauv zungv hnangv nor. Mv baac Yesu maiv yiem wuov nzenc sei nyei deix la'maah ndie, hnangv wuov nduqc nungh nyei jauv nor, ninh za'naaic yietv hluix cuotv mingh. Maa^li^yaa mbuo, ndo wuov sai-gorx mbuo ziex dauh mingh taux zouv mingh buatc Yesu nzenc ninh nyei sei nyei ndie yiem jienv wuov, hnangv Yesu za'naaic yietv hluix cuotv mingh hnangv, dongh nzenc daaih hnangv haaix nor junh hnangv haaix nor ndaauv wuov, m'deix ndie yiem jienv wuov longx-longx deic-deic. Hnangv nor mienh mingh nimc janx-daic nyei sei nor, zungv oix liemh jienv deix ndie nimc mingh mi'aqv. Yaac maiv haih ndo huaang-huaang zaang-zaang nyei. Se gorngv ninh mbuo oix zorqv ndo wuov janx-daic nyei sei hnangv maah, maiv oix longc deix ndie a'naaic, ninh mbuo la'guaih zorqv janx-daic nyei sei. Ndongc haaix ninh mbuo zungv oix zuqc nzenc dongh wuov nzenc janx-daic nyei sei nyei ndie naaic oix zuqc jaiv cuotv daaih. Jaiv cuotv daaih ninh daaih forqv tin forqv deic nyei aqv. Maiv haih njangx junh nyei hnangv wuov yietc dauh mienh hluix cuotv mingh wuov zungv maiv haih. Mv baac Yesu nzenc ninh nyei la'maah ndie, ninh za'naaic hluix tuix cuotv mingh hnangv. Bun mbuo hnamv taux, corngh taux naaiv ndongc haaix benx ziangh zien nyei sic. Se gorngv haaix dauh maaih banh zeic mingh wetv biopv jienv nyei janx-daic nor, ninh mbuo mauv oix duqv haaix nyungc? Meih siangx mingh wetv janx-daic naaic, meih mauv oix duqv haaix nyungc? Janx-daic daic mi'aqv. Maaih deix naaic gamh nziex gau, meih mingh taux fatv deix janx-daic zouv zungv maiv maaih doic, gamh nziex gau. Mv baac meih siangx daamv hlo haih mingh wetv duqv janx-daic cuotv daaih naaic, meih mauv jienv oix duqv haaix nyungc? Maaih mienh mingh wetv janx-daic zouv nyei lorqc, maaih nyei, Meiv Guoqv yaac maaih nyei. Se gorngv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo bingx jienv nimc zoux. Mv baac pou-tong naaic ninh mbuo mingh wetv janx-daic nyei zouv, ninh mbuo zungv maaih nyungc baav jaaix haic nyei ga'naaiv bun ninh mbuo, zic duqv bun ninh mbuo mingh ndo wuov nyei wetv. Gauh camv se jiem nyaanh. Orqc, maaih deix ninh mbuo ndo wuov hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv butv zoih haic, ninh daic nyei ziangh hoc naaic ninh nyei ndo wuov fu'jueiv fai ninh nyei muoz-doic cien-ceqv zorqv ninh ndiux jiem nyei kuangx ndo wuov jiem, naaiv jaang nyei jiem-limc fai jiem-buoz-ndoqv nzaeng fai haaix nyungc maaih jaax-zinh nyei wuov, caux jienv dauh janx-daic biopv jienv wuov, ninh mbuo buatc ninh mbuo hiuv mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo wetv janx-daic nyei zouv, wetv janx-daic daaih aqv. Mv zeiz weic oix dorh janx-daic, janx-daic naaic maiv haaix nyungc jaax-zinh bun ninh mbuo, daic mi'aqv, zueiz mi'aqv, huv mi'aqv. Mv baac mingh zorqv wuov deix jiem fai zorqv wuov deix nyaanh. Pou-tong mienh mingh ziangx mingh wetv taux janx-daic zouv zungv ndongc haaix oix duqv nyungc baav maaih jaax-zinh nyei. Hnangv naaic, Yesu maaih haaix nyungc? Yesu maaih haaix nyungc bun mienh siangx ndo wuov nyei wetv bieqc mingh, ndo wuov borngz bieqc mingh, ndo wuov nyei mingh zorqv? Yesu maiv maaih jiem, maiv maaih nyaanh, maiv maaih haaix nyungc nzenc ninh nyei lui-houx nyei ndie yaac ndie-huv hnangv, yaac mv zeiz ndie ndo wuov ndongc haaix jaaix nyei ndie. Mv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun ninh mbuo, ninh mbuo mv oix longc. Ninh nyei lui-houx jaaix wuov ninh mbuo zungv dorh mingh ndo wuov betv daaih dorh mingh caangv dorh mingh mi'aqv. Hnangv naaic Yesu biopv jienv yiem janx-daic zouv gu'nyuoz, yiem jienv wuov zouv gu'nyuoz maiv maaih yietc nyungc jaaix zic duqv haaix dauh baamh mienh siangx oix zuqc mingh wetv daaih nimc dorh ninh sei mingh, maiv maaih. Hnangv naaic, zouv kungx maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv zouv gengh kungx mi'aqv. Ndo wuov m'sieqv dorn yaac buatc, se gorngv maaih mbuo doqc Ging-Sou mienh maaih ziex yiemc ziex yiemc Ging-Sou dongh wuov Yesu nyei sai-gorx mbuo aengx mingh taux zouv mingh buatc. Mv baac mbuo ndo wuov nyei mv zuqc gorngv taux muonc deix aqv. Yie oix dorh mbuo daaih mangc taux mv norm fangx zeiv. Zouv kungx mi'aqv. Zouv kungx mi'aqv. Meiv-Guoqv nyei waac heuc empty tomb. Empty se kungx mi'aqv. Tomb aeqv, zouv gu'nyuoz. Yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix waac-corngc. Biei nyungc kungx nyei jauv bun taux mbuo. Ih muonz yie taan nyei Ging-Sou waac se oix nuqv taux dorh mbuo daaih ziangv taux mv deix biei kang jauv-louc. Maaih camv nyungc nyei, mv baac weic ziangh hoc nyei jauv mbuo daaih mangc mv deix biei kang jauv-louc hnangv. Da'yietv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Dongh ndiux Yesu, Yesu duqv mingh ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax wuov, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu daic mingh liuz aeqv, ei Lomaa nyei leiz, ninh mbuo maiv haih siou janx-daic bieqc da'nyeic hnoi. Da'nyeic hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi. Ei ninh mbuo deic-bung nyei leiz, oix zuqc ndo wuov zorqv janx-daic njiec ziepc nzaangc jaax, maiv haih bun siou liouh bieqc ganh norm hnoi. Hnangv nor dongh caux Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax ga'hlen wuov deix i dauh janx-zaqc, zuqc ninh mbuo yietc zungv mv gaengh daic, aeqv, Yesu dangx qiex ndaangc. Wuov deix i dauh janx-zaqc corc zei mv gaengh daic. Liuz janx-baeng oix zuqc mingh, oix bun ninh mbuo daic ndaangc liuz zorqv ninh mbuo nyei sei njiec. Hnangv nor zoux, oix zuqc mingh mborqv nauv ninh mbuo nyei zaux. Dongh wuov zaux mv nauv nyei ziangh hoc, zaux ninh haih ndo wuov bangc naaic caengx jienv, caengx jienv mbuo nyei, ndo wuov, mbuo nyei sin liuz aeqv, caengx daaih aqv, bun ndo wuov nyei, bun mbuo nyei mbungv-qorng, ziangh sin nyei mbungv-qorng, mbuo nyei la'saengx mbungv wuov, ninh koi daaih, ndo wuov, corng jienv maiv gapv zuqc piom. Liuz aeqv, zoux zoux yietv tauv yietc nzunc qiex, se corc zeiz aengx maaih maengc ziangh, weic zuqc corc maaih zaux seng jienv tengx jienv mbungv-qorng koi jienv nyei, maiv gapv zuqc piom aeqv, maiv daic siepv. Aeqv, ninh mbuo zuqc zorqv zaux mborqv nauv mingh. Zorqv zaux mborqv nauv mingh hnangv nor, zaux maiv haih caengx liuz aeqv, mbungv-qorng ninh za'naaic fopv njiec. La'nyauv mv deix mbungv, mbungv-qorng ninh fopv njiec, yietv fopv njiec gapv jienv mba'nziu, gapv jienv piom, gapv jienv hlan liuz aeqv, maiv haih tauv qiex, dangh daic aqv. Liuz hnangv nor janx-baeng cingx daaih oix zuqc mingh zorqv wuov deix i dauh janx-zaqc nyei zaux mborqv nauv mingh. Mv baac ninh mbuo mingh taux Yesu wuov, buatc Yesu zungv daic mi'aqv, dangx qiex mi'aqv. Aeqv, maiv zuqc mborqv Yesu nyei zaux nauv. Naaiv yaac doix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou jaa-ndaangc duqv gorngv ziangx gorngv Yesu daic mv baac ninh nyei buonv-sin nyei mbungv mv maaih yietc diuh nauv. Doix nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac. Aeqv, hnangv haaix nor hiuv duqv Yesu daic? Wuov deix i dauh janx-zaqc maiv zuqc cang nzopv ninh mbuo nyei la'nyauv, weic zuqc janx-baeng buatc ninh mbuo corc nangh nyei, oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei zaux mborqv nauv mingh. Liuz ninh mbuo cingx daaih daic. Mv baac Yesu ninh mbuo oix se mangc gaax ninh corc zeiz nangh nyei fai. Gorngv nangh nor zuqc mborqv ninh nyei zaux nauv. Ninh mbuo hnangv nor seix, janx-baeng zorqv cang nzopv bieqc Yesu nyei la'nyauv. Nzopv bieqc mingh. Se gorngv meih nangh nyei ziangh hoc nor, maaih haaix nyungc benx cuotv? Nziaamv daaih baetc baetv nyei cuotv aqv. Mv baac ninh mbuo zorqv cang nzopv Yesu nyei la'nyauv, mv zeiz kungx nziaamv ganh cuotv hnangv, maaih nziaamv caux wuom zorpc jienv cuotv. Naaiv bun cing wuov dauh mienh daic mi'aqv. Liuz cingx daaih mv zeiz kungx nziaamv hnangv, mv baac maaih nziaamv-wuom. Sin zaangc yietv daic mingh nor, mbuo dongh wuov maaih wuom nyei benx wuom nyei wuov deix wuov, ninh za'naaic siou njiec zunv daaih, nzopv nyei ziangh hoc liemh wuom liemh nziaamv cuotv. Biux mengh Yesu gengh daic mi'aqv. Jiex daaih mbuo buatc da'yietv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax mv maaih Yesu ndiux jienv yiem wuov aqv. Meiv-Guoqv nyei waac heuc empty cross. Empty, kungx mi'aqv, cross se ziepc nzaangc jaax. Da'nyeic, mbuo buatc haaix nyungc? Zouv yaac kungx mi'aqv. Zouv yaac kungx mi'aqv. Empty tomb. Dongh Yesu nyei sai-gorx gan Yesu wuov deix mienh, hnamv Yesu, muangx Yesu, sienx Yesu wuov deix mienh, ndortv hnyouv haic mv fungc aqv. Ndortv gau hnyouv aqv. Ninh mbuo nyei domh bieiv, ninh mbuo maaih lamh hnamv haic nyei bieiv, zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Da'nyeic daaih dorh mingh biopv jienv wuov zouv. Liemh nzunc yaac aengx mv buatc mi'aqv, ninh nyei sei yaac mv buatc mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax yaac kungx mi'aqv. Wuov norm zouv yaac kungx mi'aqv. Da'faam, nzenc sei nyei ndie yaac kungx mi'aqv. Kungx buatc nzenc sei nyei ndie yiem wuov hnangv, mv maaih norm sei yiem wuov aqv. Nzenc sei nyei ndie yaac kungx-kungx wuov, ziangh ndunh nyei njunc jienv yiem wuov hnangv. Wuov norm sin yaac mv yiem wuov. Da'feix, Meiv-Guoqv nyei waac heuc empty cloth. Da'feix nyungc kungx, mienh nyei hnyouv yaac kungx mi'aqv. Baamh mienh nyei hnyouv yaac kungx mi'aqv. Empty hearts. Yesu daic mingh biopv jienv pa'nangh nyei jauv zoux bun biei nyungc kungx nyei sic yiem norm baamh gen. Da'yietv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Mv maaih Yesu nyei sin mingh ndiux yiem wuov. Da'nyeic, zouv kungx mi'aqv. Mv maaih janx-daic nyei sei yiem wuov. Da'faam, nzenc Yesu nyei sei wuov deix la'maah ndie yaac kungx mi'aqv, njang junh nyei yiem wuov hnangv. Mv maaih sei yiem gu'nyuoz. Da'feix, baamh mienh nyei hnyouv kungx nzengc mi'aqv. Maiv lamh hnamv dorngx aqv, nzauh haic aqv. Wuov deix buo dauh m'sieqv dorn buatc liuz gengh nzauh gau, nyiemv yaac nyiemv maiv, wuom-mueic maiv cuotv aqv, kungx nzauh heix nzauh heix nzauh heix hnangv. Aengx nzauh heix jienv mingh mbuox sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo yaac nzauh heix nzauh heix. Wuov nzunc naaiv hnangv nor zoux, mbuo nyei Ziouv ndo wuov daic mingh zungv nzauh haic, maiv lamh hnamv, corc zeiz yiem jienv nyiemv nyei ziangh hoc zungv mv gaengh ziangx. Naaic sei yaac mv buatc mi'aqv. Gengh hnyouv kungx nzengc aqv. Biei nyungc kungx, ziepc nzaangc jaax kungx, zouv kungx, nzenc sei nyei ndie kungx, baamh mienh nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv yaac kungx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh nyei hnyouv kungx daaih, mbuo dorh haaix nyungc daaih dinx? Ih jaax hnoi mienh nyei hnyouv kungx nzengc. Aeqv, ninh mbuo gauh camv ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih dinx? Meih ni, meih dorh haaix nyungc daaih dinx meih nyei kungx nyei hnyouv? Mbuo mouz laanh mienh ih jaax hnoi hnyouv kungx nzengc. Wuov dauh yaac hnyouv kungx, wuov dauh yaac hnyouv kungx. Yie yaac oix duqv nyungc yie mv maaih, yie yaac oix duqv nyungc yie mv maaih, yie yaac oix buatc nyungc mv duqv buatc, yie yaac oix buatc nyungc mv duqv buatc. Baamh mienh nyei hnyouv kungx nzengc. Meih ni, meih nyei hnyouv kungx daaih meih dorh haaix nyungc daaih dinx? Pou-tong mienh camv dorh haaix nyungc daaih dinx kungx nyei dorngx? Se gorngv mbuo nyei biauv, mbuo longc nyei dorngx, ninh maaih dorngx kungx mi'aqv. Zinh ndaangc don naaiv wuov deix ga'naaiv fai an naaiv nyei ga'naaiv huv mi'aqv, waaic mi'aqv, zuqc nimc mi'aqv, mv norm dorngx kungx-kungx wuov, aeqv, mienh dorh haaix nyungc daaih dinx? Hnamv taux meih ganh nyei maengc, meih nyei hnyouv maaih kungx nyei dorngx nyei fai? Fai meih nyei hnyouv buangv nzengc, ziex nyungc ziex nyungc daaih dapv buangv nzengc meih nyei hnyouv, Liuz aeqv, meih nyei hnyouv naaic zaangh seix zaangc nyei jauv buangv nzengc, mv maaih yietc deix dorngx bun Tin-Hungh hietv nyungc baav maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv yiem meih nyei hnyouv fai? Meih ni, meih nyei hnyouv maaih kungx nyei dorngx nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih dorh haaix nyungc daaih dinx ndorm zinh nziouv hmuangx meih maaih kungx nyei dorngx wuov, meih dorh haaix nyungc daaih dinx? Yiem beih zaangc nyei kungx, mbuo haih dorh ziex nyungc daaih dinh. Mbuo haih dorh ziex nyungc daaih an, daaih div jiex. Mv baac mbuo baamh mienh nyei hnyouv kungx naaic, maiv gunv meih dorh haaix nyungc daaih an, maiv gunv meih dorh haaix nyungc daaih dinh, cuotv liuz meih dorh zien leiz, zien maaih maengc nyei, zien maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, dongh wuov m'zing mangc mv buatc, buoz zaux hluo mv zuqc, mv baac zien maaih nyei, yiem jienv nyei, daaih dinh nor, maiv haih dinh mv buangv aqv. Dinh ndongc haaix maac yaac mv buangv, dinh ndongc haaix maac yaac mv gaux. Yiem lungh ndiev maaih biei yiemc mienh. Yietc yiemc dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih dinh mbuo nyei hnyouv kungx nyei dorngx. Da'nyeic, dorh baamh gen caux Ging-Sou daaih zorpc jienv dinh. Longc deix Ging-Sou nyei waac daaih dinh, longc deix Ging-Sou nyei za'eix daaih dinh, aengx dorh deix baamh gen nyei daaih dinh, weic zuqc Ging-Sou ganh hnangv yaac mv gaux. Oix zuqc dorh baamh gen nyei camv nyungc nyei daaih zorpc jienv, dorh daaih dinh mbuo nyei hnyouv kungx nyei dorngx. Da'faam, dorh Ging-Sou nyei waac daaih dinh, dorh Ging-Sou nyei zien leiz daaih dinh jienv. Da'feix, yietc nyungc yaac maiv longc, yietc nyungc yaac maiv longc. Baamh gen nyei ga'naaiv yaac maiv longc, ndau wuov nyei Ging-Sou yaac maiv longc. Cuotv binc kungx-kungx wuov, kungx yaac baac cuotv binc aqv. Yie maaih norm hnoi daaih oix zuqc daic nyei, daaih cuotv binc hnangv nor daic aqv. Mv maaih yaac cuotv binc mv longc jienv aqv. Qeix qeix nyei yiem, baeqc baeqc ziouc wuov yiem, free free nyei yiem, mv gunv haaix nyungc, mv gunv njang, mv gunv hmuangx, cuotv binc. Mbuo lungh ndiev mienh cou-cou nor, bun nqoi benx naaiv biei yiemc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maaih kungx nyei dorngx. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv ndongc haaix yietc zungv maaih kungx. Waac naaic se meih dorh haaix nyungc daaih dinh, meih dorh haaix nyungc daaih jaa, meih dorh haaix nyungc daaih hietv jienv meih hnyouv kungx nyei dorngx wuov. Yiem Yo^han 14 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv kungx nyei mienh, yaac mbuox taux mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yesu gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv haic, mv zeiz zoqc, mv zeiz deix baav hnangv, gengh camv haic yaac jangv haic yaac longx haic. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Bun cing gorngv Yesu mv gorngv-baeqc. Se gorngv maaih ninh zungv mbuox mi'aqv, ninh zungv laengz deix waac. Ninh laengz ziangx waac bun jienv mbuo. Hnangv naaic, ndongc haaix zungv maaih tin-dorngh, ndongc haaix zungv maaih lamh hnamv, ndongc haaix zungv maaih kuh yiem nyei dorngx, ninh ziouc daaih laengz waac. Ninh aengx borqv jienv mingh gorngv, yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo. Ndaangc Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, dongh ninh paan-nangh daaih maaih zorng-zengx camv haic. Yesu nyei sai-gorx mbuo yaac duqv buatc, wuov deix m'sieqv dorn yaac duqv buatc, nqa'haav maaih 500 lengh nyei mienh yaac duqv buatc. Gorngv taux zorng-zengx nyei jauv dengv Yesu paan-nangh gengh camv haic. Ih muonz nyei zunh doz waac, yie mv mingh dengv taux naaic, mv baac ih muonz nyei zunh doz waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux biei nyungc kungx nyei jauv, liuz dorh mbuo daaih zaah mangc taux mbuo ganh. Liuz aengx jangx taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yesu nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Mbuo gorngv nzuonx horpc aqv, weic zuqc ninh yiem wuov daaih, liuz ninh nzuonx tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz yiem wuov daaih nyei mienh, mbuo mv haih gorngv aengx nzuonx wuov, maiv haih gorngv, mbuo kungx gorngv mingh wuov hnangv. Mv baac Yesu gorngv, yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo. Yie aengx daaih dorh meih mbuo. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv Yesu duqv njiec mv norm baamh gen daaih za'gengh zien maaih mi'aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh daaih cuotv seix yiem mv norm baamh gen, yiem Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv. Liuz aeqv, ninh duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo zorqv ninh nyei sei njiec ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Aengx zorqv ninh mingh biopv jienv wuov norm zouv. Nqa'haav ninh paan-nangh daaih, zouv yaac kungx mi'aqv. Nzenc ninh nyei wuov norm, nzenc ninh nyei sei wuov deix ndie yaac kungx mi'aqv. Aeqv, ih zanc ninh yaac paan-nangh faaux tin-dorngh mingh, zoux bun mbuo lungh ndiev mienh maaih, ninh yaac bieqc hnyouv taux mbuo lungh ndiev mienh maaih kungx nyei dorngx, maaih kungx nyei hnyouv. Mbuo dorh ziex nyungc ziex nyungc daaih dinh. Dongh hiuv duqv Ging-Sou nyei wuov deix ninh mbuox mbuo gorngv, maiv dungx nzauh, maiv dungx hnyouv huaang. Yie nzuonx tin-dorngh aqv. Yie zoux ziangx yie nyei gong yiem mv norm baamh gen bun meih mbuo. Yie duqv koi nqoi jauv bieqc tin-dorngh guoqv. Yie duqv benx fiqv zuiz, yie daaih benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn, fiqv meih mbuo nyei zuiz ziangx nzengc mi'aqv. Da'faanh meih mbuo zipv yie nyei njoux en hnangv. Zuov jienv oc, zuov jienv maah! Yie nzuonx Zaangc Diex wuov, mbenc ziangx kuh yiem haic nyei dorngx, mv bun haaix dauh peux, mv bun haaix dauh piatv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx, longx haic nyei dorngx, nzueic haic nyei dorngx. Dongh wuov mbuo yangh jauv caaiv nyei dorngx naaic zungv longc jiem zeix daaih. Dongh naaic aqv, yie nzuonx mingh liuc leiz ziangx. Liuc leiz ziangx liuz, Yesu gorngv, yie aengx daaih dorh meih mbuo. Hnangv nor bun cing gorngv ninh da'nyeic nzunc se benx aengx daaih. Daauh nzunc nor mv haih gorngv aengx daaih. Da'nyeic nzunc cingx daaih benx aengx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov. Setv mueiz nyei waac naaic gorngv, yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh se mbenc daaih, zeix daaih bun Tin-Hungh, Yesu caux fin-mienh yiem wuov. Liuz aeqv, da'nyeic yiemc mienh, maaih haaix yiemc mienh maaih leiz bieqc tin-dorngh mingh caux ninh yiem wuov? Dongh muangx ninh, dongh gan ninh, dongh sienx ninh wuov deix, benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv wuov deix, benx ninh nyei cien dorn cien sieqv wuov deix, ninh aengx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov. Yo^han 14 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc. Oix bun mienh muoz dongh mv gaengh sienx nyei wuov deix, oix bun mbuo duqv haiz liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv dorngx nyei. Lungh ndiev lunc nzengc, lungh ndiev maaih ziex nyungc benx cuotv zoux bun mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz njormh jienv wuom-mueic yiem, zoux bun mbuo haiz nzauh, zoux bun mbuo haiz ndoqc, zoux bun mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac ih muonz nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo gorngv, mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei, weic ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv, weic zouv kungx mi'aqv, weic nzenc janx-daic nyei ndie kungx mi'aqv, zoux bun mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv. Se gorngv ziepc nzaangc jaax maiv kungx, Yesu corc zei ndiux jienv yiem wuov nyei, mbuo ih hnoi maiv lamh hnamv dorngx. Se gorngv Yesu maiv daic, fai Yesu daic liuz aqv, biopv jienv yiem wuov zouv, zouv corc zei maaih Yesu nyei sei yiem wuov nyei, mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mbuo sienx nyei jauv yaac maiv lamh longc aqv. Se gorngv nzenc Yesu nyei ndie, corc zei nzenc jienv Yesu nyei sei corc yiem jienv wuov nyei, nzenc ndie nyei sei yaac mv kungx nor, mbuo yaac maiv lamh hnamv dorngx aqv. Buo nyungc zorng-zengx kungx nyei jauv zoux ceix cuotv maiv lamh hnamv bun mbuo lungh ndiev mienh. Buo nyungc kungx nyei dorngx ceix maiv lamh hnamv bun mbuo lungh ndiev mienh, nzipc jienv mingh ziex doic ziex cin hnyangx mv nzengc, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Yesu mv ndiux wuov. Biopv Yesu nyei zouv kungx mi'aqv. Yesu mv yiem wuov. Nzenc Yesu nyei sei wuov deix ndie kungx mi'aqv. Yesu mv yiem wuov. Daic nyei qaqv mv gunv ninh. Ninh hingh jiex nzengc, ninh hingh jiex yiemh gen yangh gen nyei qaqv mi'aqv. Taux Yesu kuinx mbuo caux orn mbuo nyei waac yiem naaiv bun taux mbuo, dongh mbuo zipv liuz njoux en wuov deix mienh, mbuo aengx duqv haiz Ging-Sou orn hnyouv nyei waac. Se gorngv mienh muoz-doic benx daauh nzunc meih mbuo haiz taux Yesu paan-nangh nyei jauv-louc tov mbuox mbuo gorngv naaiv benx zien sic, benx cuotv yiem lungh ndiev duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Yiem naaiv Yesu laengz nyei waac mbuox mbuo gorngv maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ih zanc Yesu hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh gengh hnangv nor, hnyouv huaang hnyouv nzauh, nzauh ziex nyungc, nzauh heix ziex nyungc, nzauh heix hmuangv doic, nzauh heix zinh nyaanh, nzauh heix ndau wuov seix zaangc nyei jauv, nzauh heix hungh jaa la'nyauv nyei jauv, nzauh heix mbuo laangz zaangc mienh, nzauh heix jiu-baang, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix camv gauh. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mbuo qaqv zorqv seix zaangc nyei jauv daaih hnamv, qaqv zorqv seix zaangc nyei jauv daaih buih, nimc mbuo nyei qaqv cuotv, nimc mbuo nyei baengh orn cuotv, bun mbuo maiv qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maiv qangx bun Tin-Hungh longc mbuo liuc leiz dongh wuov ninh oix mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc liuc leiz nyei gong. Da'yietv, Yesu gorngv mbuox mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei mienh zoux bun ninh mbuo ganh hnamv maiv tong, zoux bun ninh mbuo ganh maiv duqv qangx bun Tin-Hungh longc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo za'naaic ndau wuov maaih ndau wuov nzueic nyei fangx zeiv, kuv longx nyei fangx zeiv bun ganh dauh zuotc. Nzauh nyei jauv kungx zoux hoic mbuo nyei maengc, jamv mbuo nyei siouc nyuonh nangv jienv nangv jienv mingh hnangv. Mv maaih haaix dauh hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei jauv borqv mbuo nyei maengc ndaauv faaux fai tengx mbuo wangc siangx gauh camv faaux, zungv maiv maaih. Jiex mingh, Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie naaiv se Yesu. Yesu gorngv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Mbuo kungx sienx naaiv norm seix zaangc nyei jauv, sienx hungh jaa tengx mbuo, sienx domh mienh diex maac tengx mbuo, sienx mbuo nyei saeng-eix nyei jauv tengx mbuo, sienx ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv tengx mbuo hnangv, gengh ndau wuov tengx mv duqv lauh yaac deix, ndongc haaix yaac mv duqv lauh yaac deix. Zoux bun mbuo mau hnyouv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv nyei jauv gauh siepv. Jiex mingh mbuo aengx buatc tin-dorngh maaih dorngx camv nyei, maaih eix leiz se za'gengh camv haic, saauv maiv zienx. Tin-dorngh maaih nyei dorngx bun taux mbuo ndau wuov duqv njoux nyei mienh yiem nyei dorngx naaic saauv maiv zienx. Mbuo kungx buatc mv norm baamh gen nduqc ndunh njangx junh nyei baamh gen naaic, mbuo bieqc hnyouv taux mv norm baamh gen jangv hepc nyei jauv mbuo naaiv hnangv. Tin-dorngh naaic ndongc haaix jangv, ndongc haaix hlo, ndongc haaix nzueic, mbuo zungv mv hiuv. Mv baac mbuo sienx gorngv Yesu gorngv maaih camv nyei, bun cing gorngv gengh camv haic, mbuo nyei nqorngv-famv zungv maiv haih corngh mv duqv nyei nyungc. Aengx jiex mingh, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yesu mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih caux yie yiem. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Ziepc nzaangc jaax kungx longx haic, zouv kungx longx haic, nzenc sei nyei ndie kungx longx haic bun meih caux yie, weic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Weic haaix diuc Yesu gorngv ninh aengx daaih dorh mbuo nzuonx? Se gorngv zouv maiv kungx, ziepc nzaangc jaax maiv kungx, nzenc ndie, wuov deix ndie mv kungx nor, mv maaih aqv, mv maaih mv deix aqv. Yesu mv duqv nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz haaix nyungc dorngx bun meih caux bun yie aqv. Yesu mv duqv nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz nor, ninh yaac mv daaih aqv. Ninh yaac mv maaih aengx daaux nqaang daaih dorh meih caux yie aqv. Weic aengx maaih daaux nqaang daaih dorh meih caux yie, weic tin-dorngh nyei dorngx duqv mbenc ziangx bun meih caux yie, zouv oix zuqc kungx, ziepc nzaangc jaax oix zuqc kungx, nzenc ninh nyei ndie oix zuqc kungx. Yie maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx, yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie duqv yiem wuov. Dongh hnamv mbuo wuov dauh, tengx mbuo wuov dauh, korv-lienh mbuo wuov dauh yiem haaix, mbuo oix caux ninh yiem wuov. Dongh zoux longx haic bun mbuo wuov dauh yiem haaix, mbuo oix caux ninh yiem wuov. Dongh zoux hoic mbuo, zoux orqv mbuo, cunv bun mbuo, nimc mbuo nyei ga'naaiv wuov deix naaic, mbuo oix biaux ninh go go, mbuo oix leih ninh go go nyei, maiv oix buatc ninh nyei hmien, maiv oix hiuv, maiv oix haiz ninh. Mv baac dongh hnamv mbuo wuov dauh, zoux longx jiex bun mbuo wuov dauh yiem haaix, mbuo oix caux ninh yiem wuov. Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Setv mueiz oix dorh mbuo jangx taux mv deix mv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Yesu hinc norm fangx zeiv bun mbuo buatc taux Yesu maaih qaqv maaih lingc. Ninh nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Daic nyei qaqv maiv gunv Yesu, weic zuqc Yesu ganh maaih lingc maaih qaqv haih zorqv ninh ganh cuotv yiem daic nyei qangx yaac duqv. Ninh ganh aengx haih liepc ninh nyei maengc faaux yaac duqv. Ninh daic mingh, ninh ganh aengx haih zoux bun ninh ganh nangh yaac duqv, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh yaac benx baamh mienh. Hnangv nor, Ging-Sou cingx gorngv Yesu maaih qaqv maaih lingc nanv jienv daic nyei qaqv caux yiemh gen nyei qaqv, yiemh gen nyei qaqv, daic nyei qaqv, yietc zungv Yesu gunv nzengc. Laauc Yaangh da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, Yie yaac zoux ziangh jienv wuov dauh. Yie daic mingh mv baac mangc gaax, ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Yie yaac nanv jienv daic caux yiemh gen nyei forv-zeih. Yesu ganh gorngv waac mbuox mbuo. Ih muonz Yesu mbuox muangx jienv Ging-Sou nyei waac nyei mienh gorngv, Bungx hnyouv, bungx hnyouv oc. Meih mbuo buatc, meih mbuo hiuv ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv. Biopv yie wuov norm zouv kungx mi'aqv. Nzenc yie nyei sei wuov deix ndie kungx mi'aqv. Meih mbuo nyei hnyouv yaac kungx nzengc mi'aqv. Mv baac dorh yie daaih dinh jienv. Dorh yie daaih dinh jienv. Maiv dungx dorh seix zaangc nyei ga'naaiv daaih dinh. Maiv dungx dorh naaiv norm baamh gen funx jaaix haic, maaih jaax-zinh mengh dauh mengh hoc longx haic nyei ga'naaiv daaih dinh. Se gorngv meih mbuo dorh mv deix daaih dinh nor, yietc zei dinh yietc zei kouv, yietc zei dinh yietc zei hniev hnyouv, yietc zei dinh yietc zei nzauh, weic zuqc dinh ndongc haaix camv yaac dinh mv buangv. Mv baac dorh yie nyei en, dorh yie nyei hnamv, dorh yie nyei korv-lienh, dorh yie laengz nyei waac daaih dinh jienv maah! Daaih dinh jienv. Zipv panh nangh nyei qaqv. Mienh muoz-doic, meih caux yie, mbuo oix duqv maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo oix duqv zipv laengz nyei ngaengc waac. Mbuo oix zuqc zipv panh nangh nyei qaqv. Yesu zoux nyei gong bun mbuo gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh, ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Mienh muoz-doic, mbuo maaih norm ziangh hoc zungv oix zuqc daic. Mbuo daic mingh nyei ziangh hoc, meih nyei sin, yie nyei sin, meih nyei sei, yie nyei sei, ndongc haaix zungv oix zuqc biopv jienv yiem wuov ndau. Zuqc hniev nyei qaqv gunv jienv mbuo, zuqc ndau nyei qaqv gunv jienv mbuo. Janx-daic daic mingh, ninh nyei sei naaic daaih biopv jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx, mv maaih haaix norm janx-daic zouv gu'nyuoz bungx jienv dang. Mv maaih haaix norm janx-daic zouv gu'nyuoz maaih dang ziux jienv. Mouz norm janx-daic zouv, zorqv janx-daic biopv jienv daaih mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv. Yesu benx baamh mienh nyei njang. Yesu benx baamh mienh nyei dang. Mbuo haih duqv nangh daaih se mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc, Yesu zipv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei sei m'daaih oix zuqc jaauv nie, mv baac mv longc jienv aqv. Weic zuqc mv norm sin naaiv, mv norm sei naaiv daaih maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Ninh benx la'hlopv, benx huv, benx waaic nyei sin naaiv, yaac mv qiemx zuqc yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh yaac la'nyauv, aengx maaih mun maaih kouv. Mbuo maiv dorh maaih mun maaih kouv nyei sei caux mbuo bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh oix bun siang-sin mbuo longx haic nyei sin dongh puix duqv yiem tin-dorngh wuov. Naaiv gengh benx mbuo maaih lamh hnamv haic. Lomaa Ging-Sou da'8 zaang 11 yiemc ziouc daaih mbuox mbuo, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx duqv nangh daaih. Mbuo aengx haih duqv nangh daaih. Mv gunv meih caux yie, maaih norm hnoi mbuo oix zuqc daic, mv baac mbuo haih duqv nangh daaih. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun taux mbuo, Yesu duqv panh nangh yiem mv norm baamh gen 2023 lengh hnyangx aqv, gauh lauh naaic. Yesu duqv panh nangh yiem norm baamh gen 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Ninh duqv panh nangh yiem meih nyei maengc nyei fai? Ih muonz, ih hnoi naaic gaax meih ganh, Yesu duqv panh nangh yiem norm baamh gen 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Yesu duqv panh nangh yiem yie nyei maengc nyei fai? Dongh yie daic nyei maengc, dongh yie zuqc daic nyei maengc, dongh yie zuqc ndo wuov daic nyei qaqv gunv jienv yie wuov, naaiv yie duqv panh nangh daaih fai? Se gorngv meih nyei waac naaic, se gorngv meih nyei waac dau gorngv maiv gaengh, yie kungx haiz taux hnangv. Mienh muoz-doic, ih muonz benx meih mbuo nyei qangx, haih bun naaiv nyungc panh nangh nyei qaqv bieqc meih nyei maengc, fingv meih daaih, bun meih kungx nyei hnyouv, maiv lamh hnamv nyei hnyouv, aengx duqv maaih lamh hnamv daaih. Yo^han 11 zaang nyei 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Mienh muoz-doic, ih muonz haaix dauh meih mbuo haiz Ging-Sou benx daauh nzunc fai camv nzunc aqv, benx meih mbuo nyei hnyouv kungx, meih mbuo nzauh, meih mbuo maiv lamh dorngx hnamv, oix zipv maaih lamh hnamv nyei qaqv bieqc meih mbuo nyei maengc, ih muonz benx meih mbuo nyei qangx, benx meih mbuo haih duqv zipv naaiv nyungc panh nangh nyei qaqv bieqc meih mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou yaac borqv jienv mingh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Meih oix duqv njoux nyei fai? Meih mv gaengh sienx jiex Yesu, meih mv gaengh zipv jiex Yesu, meih haiz Ging-Sou nyei waac benx zien haic, benx mbuoqc horngh haic, haiz liuz haiz maaih eix leiz haic, haiz liuz hiuv duqv gorngv yie oix maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv, oix maaih buonc duqv zipv panh nangh nyei qaqv fingv yie nyei maengc, bun yie ndo wuov nyei nqaai nyei maengc, bun yie maiv lamh hnamv nyei maengc, bun yie kungx, bun yie kouv nyei maengc wuov, haih duqv zipv maaih lamh hnamv daaih. Ih muonz haih benx meih nyei qangx, ih muonz haih benx meih nyei ziangh hoc. Se gorngv meih maiv gaengh zipv jiex Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nor, mv baac ih muonz naaiv meih oix fungx meih nyei maengc bun ninh, meih oix zipv ninh panh nangh nyei qaqv bieqc meih nyei maengc, duqv ninh guangc nzengc yietc zungv meih zoux nyei zuiz caux fiev jienv meih nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan nor, meih mv norm ziangh hoc nzieqc nzingc nyei caux yie hnangv nor daux gaux. Mv dungx gunv ganh dauh. Ganh dauh yiem meih nyei biauv nziex maaih dorngx mbiouh mingh lengh deix, dorh jienv meih nyei điện thoại, dorh jienv meih nyei jaa-sic mingh yiem lengh deix nyei qongx caux yie daux gaux. Mv dungx bun ganh dauh la'nyauv meih. Mv dungx bun ganh dauh mbiouh nyei haaix nyungc laanh zuqc meih. Meih za'gengh dingc hnyouv oix fungx maengc bun Yesu, oix duqv zipv njoux en, oix duqv zipv tin-dorngh nyei qaqv bungx nqoi meih yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem seix zaangc hoic meih kuonx kouv nyei buoz-ndiev. Oix duqv Yesu guangc nzengc meih nyei zuiz, oix duqv meih nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Meih guei seix nyei ziangh hoc meih duqv bieqc tin-dorngh guoqv, duqv bieqc dongh wuov Yesu nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz ziangx bun gan ninh, muangx ninh, sienx ninh nyei baeqc fingx duqv yiem nyei dorngx wuov. Meih gan jienv yie, caux yie hnangv nor gorngv, Yesu aac, ih hnoi fai ih muonz, meih haih gorngv, ih muonz yie dingc hnyouv zipv meih benx yie nyei Ziouv. Gunv yie nyei hnyouv caux dorh yie nyei maengc. Laengz zingh meih daic fiqv yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Tov Ziouv Yesu guangc nzengc yietc zungv yie zoux dorngc nyei zuiz, caux fingv, caux fiev yie nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Laengz zingh meih zipv yie nyei daux gaux waac. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se gorngv meih duqv gan jienv yie gorngv naaiv deix waac, naaiv se benx caux Zaangc Diex gorngv nyei waac. Se gorngv meih duqv caux jienv yie gorngv naaiv deix waac nor, Ziouv Yesu haiz mi'aqv. Tin-Hungh haiz mi'aqv, zipv meih nyei waac mi'aqv. Aa fai meih mbenc mv gaengh hingh, yie gorngv siepv deix meih gan yie mv nangc hingh, aa fai dorngx dauh mv nangc mbienc, maaih hmuangv doic mbiouh jienv, fai meih yiem jienv kaeqv biauv fai yiem ganh norm dorngx, mv mbienc hnangv nor zoux mv benx haaix nyungc. Zuov naaiv ziangx liuz, aa deix meih lorz qangx daaih aengx bungx muangx. Aengx bungx muangx liuz aeqv, gan jienv yie aengx gorngv deix waac, ziepc zuoqv hnyouv nyei za'gengh gorngv deix waac bun Zaangc Diex. Liuz Zaangc Diex zungv oix zipv meih nyei daux gaux waac. Zaangc Diex yaac oix fiev meih nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan wuov buonv sou. Liuz meih ziouc duqv maaih buonc benx Yesu nyei dorn, Yesu nyei sieqv. Liuz aeqv, tong fienx daaih caux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng fai Lai Jiem Fin-Saeng fai caux yie, aeqv, yie mbuo oix maaih buonc tengx jienv ceix meih nyei sienx fim, ceix meih nyei lingh wuonh. Se gorngv meih yiem Janx-Zei Guoqv, yie mbuo haih ndo wuov mbuox nitv fatv meih nyei jiu-baang fai sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih buonc mingh tengx meih. Se gorngv meih yiem ganh norm guoqv nitv fatv haaix dauh mbuox yie mbuo daaih, yie mbuo haih lorz mienh tengx meih ceix meih nyei sienx fim hlo faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih muonz duqv juangc jienv mangc taux zouv kungx mi'aqv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv, nzenc daic zueiz huv nyei sei nyei ndie wuov kungx mi'aqv. Yesu mv zuqc zueiz, mv zuqc daic nyei qaqv gunv ninh, mv baac ninh nangh daaih. Ninh ziangh jienv nyei, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem naaiv mingh daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih gunv ninh. Yesu ziangh jienv yiem maanc gouv maanc doic ziangh hoc mv gunv ninh. Liuz aeqv, tov mienh muoz koi hnyouv zipv paan nangh nyei qaqv, kungx nyei qaqv, bieqc mbuo nyei maengc, dongh sienx daaih wuov deix. Mbuo oix zuqc jiez gorn ziangh mbuo nyei ziangh maengc benx nangh nyei mienh, benx daic mingh duqv zoix yungz jiex fingx daaih nyei mienh. Hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo duqv zipv njoux en nyei mienh, mv zeiz sui-sui soux-soux nyei yiem, mv zeiz njormh da'nqaatv nyei yiem, mv baac benx fingx daaih nyei mienh, benx duqv zipv nangh daaih nyei qaqv nyei mienh, benx maaih lamh hnamv nyei mienh, benx bungx hnyouv bungx laangc bun Tin-Hungh longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei zingh nyeic, longc mbuo nyei zinh nyaanh weic kuv fienx nyei gong hiaangx jangv jienv mingh, aeqv, duqv mienh caux jienv mbuo bieqc tin-guoqv camv jienv camv jienv faaux. Hnangv naaic, baengh orn Yesu nyei paan nangh zipv muonz, longc hnyouv duqv buangh mienh muoz, longc hnyouv duqv caux jienv mienh muoz haiz naaiv deix zien leiz liuz, mbuo yietc zungv oix zuqc douc jienv mingh, maiv dungx bun ninh zaamv, douc jienv mingh taux Yesu daaux nqaang daaih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Se gorngv mbuo naaiv, tov juix ziangh hoc nzuonx bun laih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux ih muonz Easter nyei muonz fai Yesu paan nangh nyei zipv, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv duqv mangc taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc, dongh Ziouv Yesu zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Leiz-baaix hmz wuov muonz Yesu nyei sei zuqc dorh mingh zangx jienv wuov la'bieiv zouv. Liuz yiem da'faam naaiv norm hnoi, se ih hnoi ih ndorm, dongh Ziouv Yesu aengx duqv paan nangh daaih ziangh jienv aqv. Zouv kungx mi'aqv, ziepc nzaangc jaax kungx mi'aqv, zouv kungx mi'aqv, nzenc Yesu nyei sei nyei ndie kungx mi'aqv. Naaiv deix jauv bun cing gorngv Yesu paan nangh daaih ziangh jienv. Naaiv deix jauv dinh buangv nzengc meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv, dongh kungx nyei hnyouv duqv dinh buangv nzengc mi'aqv. Dongh mbuo duqv zipv naaiv deix nyei jauv se dongh benx mbuo nyei hnyouv A'hneiv njien-youh orn-lorqc buangv nzengc maaih lamh hnamv yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Meih nyei Ziouv caux yie nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo sienx, dongh mbuo zaangc nyei naaiv dauh Ziouv, se dongh ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv, mv zeiz daic nyei Ziouv, mv zeiz huv zueiz nyei wuov zoux kuotv, mv baac nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh. Hnangv nor bun mbuo lungh ndiev mienh, bun sienx nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, maaih lamh bangc, maaih lamh kaux ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, ih muonz nyei hoc-dauh. Laengz zingh fin-saeng gorngv taux hnyouv kungx nyei mienh oix zuqc lorz Ziouv Yesu dinh buangv nyei hnyouv. Laaix ndau wuov, yie duqv caux ziex dauh mienh muoz-dorc mbuo, muoc mbuo, fai gorx mbuo, youz mbuo ziex dauh gorngv waac camv nyei ziex dauh. Nzengc-nzengc naaiv gorngv taux hnyouv kungx nyei jauv. Ninh mbuo hnyouv za'gengh haiz maiv lamh dorngx bangc, haiz za'gengh kungx haic, mangc hnangv gorngv mangc lungh yaac hlang, mangc ndau yaac aiv, maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx mangc. Hnangv gorngv haiz maaih nzauh camv. Ninh mbuo hnyouv kungx aqv, ninh mbuo hnyouv kungx, maiv yietc dauh Ziouv yiem ninh mbuo hnyouv tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, fai njaaux ninh mbuo, fai hnangv nor haih bun ninh mbuo haih maaih hnyouv buangv baengh njien-youh fai buangv baengh orn, maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx caangh laangh, maaih lamh dorngx gorngv waac, ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc deix dorngx. Naaiv ih muonz nyei fin-saeng nyei zunh doz waac za'gengh gorngv taux norm dorngx Ziouv Yesu za'gengh haih dingc duqv buangv mbuo nyei hnyouv. Haih laengz zingh haic. Liuz nor mienh muoz se gorngv duqv jangx ndau wuov nqa'haav laai fin-saeng heuc mbuo daux gaux, ei jienv fin-saeng daux gaux wuov, yie hnamv daaih nziex maaih dauh baav haih ei jienv naaic daux gaux fai? Se gorngv ih muonz haiz maiv nangc mbienc, mv duqv ei jienv naaic daux gaux fai nqa'haav laai orqc, nqa'haav cuotv liuz, haaix zanc nqa'haav maaih mienh haaix zanc muangx haiz dongh fin-saeng gorngv deix waac liuz naaic ei jienv gan jienv fin-saeng daux gaux. Liuz nor gunv binc caux yie mbuo jiu tong oc, caux yie mbuo jiu tong, caux aa laai duqv, caux yie duqv, caux fin-saeng duqv. Liuz nor jiu tong nor yie mbuo haiz gorngv maaih tipv deix ga'camv naaiv bun meih hiuv duqv nyungc orqc. Yie hnamv daaih ih muonz yietc nyungc dongh meih ganh daux gaux zipv Ziouv hnangv. Hnamv daaih maiv nangc gaux weic zuqc mbuo mv zuqc gorngv zipv liuz Ziouv ziouc naaic ziangx naaic mi'aqv. Mbuo zuqc gan jienv Ziouv mingh, hoqc hiuv Ziouv camv jienv faaux, hoqc hiuv taux Ziouv Yesu, hoqc hiuv taux Ging-Sou jauv camv bung nyei, hoqc hiuv jienv weic zuqc mbuo sienx fim jiez gorn zuqc hlo jienv mingh, henv jienv mingh. Liuz nor gunv binc caux yie mbuo jiu tong oc. Yie mbuo a'hneiv haic, a'hneiv caux jienv yie mbuo jiu tong. Laengz zingh oc, laengz zingh meih. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gorngv yietc dongh muoz orqc, dongh wuov ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Janx-Taiv duqv juangc jienv hoqc hiuv ih muonz Ging-Sou nyei waac, duqv juangc jienv hoqc Yesu pa'nangh zipv fai yiem naaiv Easter, mv zeiz mbuo yiem naaiv hnangv, yietc norm lungh ndiev sienx Tin-Hungh nyei mienh longc naaiv norm hnoi orqc, hoqc Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Laengz zingh mienh muoz oc, mienh muoz dongh meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv, juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv muangx, juangc jienv zoux doic yiem naaiv liuz, meih mbuo ziex dauh yaac duqv fiev nzaangc daaih jiu tong orqc, gorngv taux fiev nzaangc naaiv gorngv, O, Yesu nangh daaih ziangh jienv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh mbuo duqv jiez gorn buangh doic caux jienv orn hnyouv yiem naaiv liuz, mbuo aengx dinh norm leiz-baaix oc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv Easter nyei qangx gorngv taux Yesu pa'nangh nyei jauv maaih hnangv nor haih maaih lingc, hnangv nor haih bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem leiz-baaix hmz mbuo aengx borqv jienv naaiv deix jauv liuz, mv baac leiz-baaix hnoi, dinh norm leiz-baaix, leiz-baaix hnoi nor mbuo aengx nzuonx daaih gapv jienv, aengx borqv jienv, juangc jienv hoqc hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv aengx borqv jienv mingh. Hnangv nor laengz zingh oc, tov ganh ceix en ceix fuqv. Nqa'haav laai orqc, yie dorh mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv naaic nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic, gengh maaih lamh hnamv, weic zuqc yie mbuo sienx nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh pa'nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz dongh daic nyei wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz dongh muangx mv haiz yie mbuo, mv zeiz dongh mangc mv buatc yie mbuo nyei wuov dauh Ziouv, mv baac meih se dongh nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh. Meih mangc duqv buatc yie mbuo, meih muangx duqv haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Liuz gauh longc jienv jiex, meih bieqc hnyouv taux yie mbuo baamh mienh hnyouv ndo ndo nyei dorngx, dongh yie mbuo hnyouv kungx nyei dorngx. Meih hiuv duqv, meih yaac oix haih dinh duqv buangv yie mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv dongh kungx nyei dorngx, dongh nzauh nyei, mv hiuv duqv kaux haaix nyungc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, mv hiuv duqv kaux haaix nyungc. Mv baac bun ninh mbuo huin daaih lorz Ziouv Yesu, daaih kaux Ziouv Yesu, dongh ziangh jienv naaiv dauh Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh haic zien leiz, dongh bun yie mbuo duqv hoqc hiuv. Yaac tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih yiem naaiv juangc jienv hoqc, juangc jienv corngh, juangc jienv hoqc yiem naaiv Easter fai Yesu paan nangh nyei qangx, Yesu paan nangh nyei zipv, bun naaiv deix caamx fai naaiv norm zipv dinh buangv ninh mbuo maaih nzauh kouv nyei jiu-baang doic fai mienh muoz, bun ninh mbuo aengx duqv fingx ninh mbuo hnyouv, fingx ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo aengx duqv maaih sienx fim, bun ninh mbuo aengx nanv wuonv, dongh ninh mbuo duqv bungx ndortv nyei sienx fim yiem naaiv norm zipv, yiem naaiv norm Yesu paan nangh nyei zipv, aengx fingx ninh mbuo hnyouv, fingx ninh mbuo maengc, fingx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo hiuv duqv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh ziangh jiex nyei dauh Ziouv, yaac dongh mv gaengh duqv hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh wuov deix fai mv gaengh haiz jiex, dongh ninh mbuo ih hnoi daaih haiz nyei, bun ninh mbuo koi hnyouv zipv sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se dongh nangh nyei, ziangh jiex nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx laengz ngaengc waac gorngv meih aengx oix nzuonx daaih zipv yie mbuo yietc zungv sienx meih nyei mienh nzuonx taux wuov tin-dorngh, dongh ih zanc meih paan nangh daaih nzuonx mingh yiem jienv wuov norm dorngx, tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Nqa'haav meih oix nzuonx daaih zipv yie mbuo yietc zungv sienx kaux meih nyei mienh duqv nzuonx taux wuov tin-dorngh yiem wuov njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv aac, meih benx nangh daaih, paan nangh daaih nyei dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei baamh mienh. Meih nyei paan nangh nyei qaqv, haaix dauh sienx kaux meih wuov deix mienh, nqa'haav ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo guei seix daic mingh mv baac nqa'haav ninh mbuo aengx dauh dauh aengx duqv paan nangh hnangv meih nor nangh daaih duqv faaux wuov tin-dorngh caux meih yiem, dongh meih nzuonx daaih da'nyeic nzunc wuov norm qangx wuov norm ziangh hoc. Hnangv naaiv nor bun yie mbuo sienx meih nyei mienh maaih lamh hnamv haic yiem meih. Yie mbuo ceng taaih meih. Yie mbuo njien-youh orn-lorqc a'hneiv nauc nyitc weic yie mbuo nyei Ziouv Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih meih. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz, laengz zingh mbuo caux jienv yiem taux ih zanc. Liuz nor yie nqa'haav laai laah tov juix dien waac bun mienh muoz oc. Wuov mienh muoz se gorngv haaix dauh oc, haaix dauh maaih haih nziaauc doic, haaix dauh maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic dongh maiv gaengh sienx Ziouv wuov deix oc, ih muonz nyei zunh doz waac, ih muonz dienx taaih nyei gong, za'gengh benx lengc jeiv nyei, hnangv gorngv lengc jeiv nyei waac, dongh horpc zuqc meih mbuo fungx bun ninh mbuo muangx oc, fungx bun ninh mbuo muangx. Se gorngv mbuo oix haiz oix gorngv kuv fienx, oix zunh doz fai gorngv Ziouv Yesu nyei kuv fienx fai hnamv taux ninh mbuo, oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun ninh mbuo haih guai hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, zipv Ziouv, yaac bun ninh mbuo maaih ziex nyungc da'nyauv sic yiem ninh mbuo hmuangv doic fai yiem ninh mbuo maengc. Ih muonz se gorngv mbuo zorqv ih muonz nyei dienx taaih nyei gong, ih muonz nyei video naaiv zoux cuotv, siou jienv naaiv dienx taaih nyei oc, daaih maaih dapv jienv wuov YouTube nyei. Se gorngv meih mbuo taan mingh bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo, meih gunv muangx naaiv oc. Naaiv yie mbuo sienx nyei gorn-ndoqv. Se gorngv ninh mbuo muangx, ninh mbuo ei jienv zoux. Naaiv benx yietc norm waac, yietc norm longx haic nyei waac oc. Se gorngv meih mbuo fungx duqv bun ninh mbuo nor, za'gengh haih tengx duqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo oix zunh doz, mbuo maiv haih zunh duqv haaix gorngv nor, tov fungx deix waac bun ninh mbuo nor ziangx. Laengz zingh oc. Yaac se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv naaiv se nqa'haav laai, mbuo bye bye deix mienh muoz liuz nor, mbuo muangx diuh nzung se ziangx liuz aqv. Laah, bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Yesu nangh daaih ziangh jienv nyei oc, mienh muoz, mbuo nyei Yesu ziangh jienv nyei. Aamen. siang-gu'nguaaz hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv. Yie maiv zuqc nzauh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, benx muoz yie gorngv, hingh mun nyei qaqv dangh jiex mbuo zanc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex, weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaiz jaax-zin camv haic weic Ziouv ziangh jienv.